Bii duŋ, ali be ɲiŋ le moo la kibaaroolu to. Over 200 flood victims housed in St. Joseph School express dissatisfaction with government. Minnu ye a loŋ ko meŋ bi taa fo moo 200 ka munta jiyo ye mennu wudaayindi, i ye i samba St. Joseph karammoo to, i ye i ɲaakuyaa de, i maŋ kontaani mansakundaa la kuwo to. Muŋ ne mu i la daliiloo ti, ali be a moyi la bii kibaaroolu to. Kibaaroolu to fanaŋ, ali be a moyi la i ko wuli 50, i be moolu siti laa la walla i be a laa la moo kaŋ meŋ ye a loŋ ko wolu le mu ɲiŋ GSM compagnie ti, meŋ ye a loŋ ko wolu le ka message send walla ka kumandiroo kii moolu ye walla ka kiilaa kii moolu ye, meŋ mu ɲiŋ jamaa labaŋ text ti, meŋ ye a loŋ ko a ka bo mobile to ka taa mobile. I ka a kii moo la mobile to, a ye a tara faŋ a maarii maŋ lafi a la. I ko compagnie wo compagnie ye wo ke, i be ali maani la dalasi wuli 50. Jumaa le ye wo fo, aniŋ muŋ tumoo la a be daamuta la, ali be a moyi la bii kibaaroolu to. Kibaaroolu to fanaŋ, ali be a moyi la President Adama Barrow a kontaanita anduŋ a ye tenturoo niŋ jayiroo dii West Africa Central Bank, meŋ ye a loŋ ko wolu le naata bankoo kaŋ jaŋ ka kacaa kuwo doo la. A ko i ye sinfaa meŋ taa puru West Africa bee kodi kiliŋo soto. A ko a kontaanita wo la baake, a ye i tentu. President Barrow ye muŋ niŋ muŋ ne fo i ye, ali be a moyi la bii kibaaroolu to. Kibaaroolu to fanaŋ, ali be a moyi la kiiti buŋo ye kaŋo dii, walla kiiti buŋo ye sinfaa taa ko Gam Petroleum la MD, a si fintindiri ke production la walla protocol la meŋ ye a loŋ ko wolu le mu feŋ ti, meŋ ye a loŋ ko NAWEC le taa mu, muŋ feŋ ne mu wolu ti, aniŋ muŋ tumoo la i ɲanta a fintindi la. Ali be a moyi la bii kibaaroolu to. Kibaaroolu to fanaŋ, ali be a moyi la dookuulaa doo meŋ ye a loŋ ko a be dookuwo la Banjul High Court le ye a samba kiitiyo ɲaatiliŋo la, anduŋ i ye a fo faŋ, i ka a la balambaa le yitandi, meŋ ye a loŋ ko wo le mu a be a faŋ defense la ɲaameŋ, niŋ a tara a maŋ wo ke, walla seedeyaari, niŋ seedeyaari moo te a bulu, a si ke, kiitiyo ɲiŋ si kumfaa de, a judgment ye ke walla i ye sinfaa taa meŋ ye a loŋ ko i ɲanta wo le taa la. Kiiti buŋ jumaa le mu ɲiŋ ti, ali be a moyi la bii kibaaroolu to. Kibaaroolu to fanaŋ, ali be a moyi la Supreme Islamic Council ye a kankulaa i ko Teneŋ luŋ, a ka munta wo le be ke la musukotoo saloo ti bankoo kaŋ jaŋ de. A ye muŋ niŋ muŋ ne fo, ali be a moyi la bii kibaaroolu to. Ɲiŋ aniŋ kibaari jamaa jamaa, ali be wo le moo la saayiŋ teŋ ka taa fo talaŋ 12. Lamin Saɲaŋ, Ibrahima Jara. Baraka baake. Ka duŋ kibaaroolu kono, ŋa kumaasi niŋ National Water and Electricity Company la, meŋ ye a loŋ ko wo le NAWEC ti. Niŋ ali hakiloo be a kaŋ, kunuŋ ŋa a fo ali ye nuŋ kibaaroo to, daameŋ ye a loŋ ko sabatirilaalu meŋ ye a loŋ ko wolu le be Kembu Jei, doolu be jee i maŋ kontaani, ko ate ɲiŋ tulu fiŋo, wo le keta feŋ ti meŋ ye a loŋ ko a woyita fo a dunta i la dinkiraalu to, meŋ ye a loŋ ko fo wolu le be Kembu Jei. Ŋa diyaamu moo ye meŋ ye a loŋ ko wo le ka diyaamu walantuma, ate le mu head of communication ti NAWEC, niŋ a ye a la telefonoo taa ŋa a dundi kibaaroo kono, Mr. Buba Baji, niŋ a ye a la telefonoo taa ŋa a dundi programoo kono. Mr. Baji, i be live King FM Radio 94.7. Yes, Jara, i niŋ baara ne, King FM, ali niŋ baara baake. I niŋ baara. A baraka ŋa i soto programoo to ɲaameŋ. Kunuŋ kibaaroolu to, a fintita le nuŋ ko NAWEC i la tulu fiŋo doo bi jee meŋ ye a loŋ ko a woyita fo a dunta moo doolu la dinkiraa ɲiŋ to, anduŋ i ko a be mantooroo, a be wolandi ke kaŋ ne. Muŋ ne sababuta ɲiŋ tuloo ɲiŋ na woyoo la, walla ka kana ali la dinkiraa to, ali ka a maabo daameŋ? A baraka, Jara, i niŋ baara baake. Yes, wo le mu tooɲaa ti, Kembu Jei Sabuya aniŋ Kembu Jei Medina. N na power station o, i ka a fo meŋ ye Brikama 3, alors we have 1, 2, 3, and then we have power station meŋ ye Brikama 3. N na tulu fiŋo, n na tuloo, well, Mandinka kaŋo le, n si a fo noo tulu fiŋo, tubaaboolu ka a fo meŋ na sludge. Biriŋ kee keta tubaabu karoo, July karoo la tili 30, 31 la. Overflow le keta, m maŋ a loŋ overflow i ka a fo a ye ɲaadii Mandinka kaŋo. Bari overflow le keta. I ye faata le, a lanna tambi faa la. Thank you very much, Jara. A lanna tambi faata le, biriŋ a lanna tambi faata, a keta waatoo miŋ na, wo keta dimaasoo la suutoo baa le ti. Ŋa a miira a be a kalamuta, bari dimaasoo la teneŋo la subaa kaŋ, itolu ye a kalamuta ko tuloo ɲiŋ kanata, a ka landi dulaa to le. A naata ɲoo kumandoo ɲaa. Bari ntolu be futa kaŋ jee waatoo miŋ na, niŋ n na ɲaatonkoolu, ŋa a tara la ko tuloo dunta saatee kono. Haa. Moo doolu bi jee miŋ ye a loŋ ko wolu le mu sabatirilaalu ti jee. I ka atelu faŋo ye a loŋ ne ko a ka munta tuloo ɲiŋ ali ka a maabo daameŋ, walla ali ye meŋ ke jee a ka munta wo siyaata le dinkiraa ti miŋ ye a loŋ ko a ɲanta ka maabo daameŋ. Wo le faŋo sababuta ate ɲiŋ woyoo ɲiŋ na. Walla ali maŋ ali hakiloo tu kabiriŋ waatoo miŋ ye a loŋ ko ali be ɲiŋ tuloo maabo kaŋ jee, wo le sababuta ɲiŋ na. I be muŋ ne fo la wo to? M be wo kumoo bayi la baabaake le, because kabiriŋ 2005 le m be operate kaŋ wo dulaa to. Anduŋ tuloo ɲiŋ ŋa wo tulu kiliŋo le use. Ŋa miŋ fo i ye doroŋ, ɲiŋ kee miŋ keta, jii le miŋ ye a loŋ ko a lanna tambita baake le. Anduŋ a maŋ NAWEC tu, a ye tiɲaaroo ke dulaa koteŋo to ɲaameŋ, a ye a ke NAWEC fanaŋ wo le ɲaama. Bari ntolu te miŋ fo noo to, wo le, ntolu maŋ dinkiraa ɲiŋ, tuloo ɲiŋ faŋo, a maŋ ke dinkiraa ti kamma. Tuloo ɲiŋ, moolu le ka naa fo i ka a taa, i ka a use. Ka bo naŋ Senegal, Chinese olu ka a taa, ka dookuwo koteŋolu ke a la. Bari ntolu buka tuloo ɲiŋ faŋo maabo miŋ ye a loŋ ko i si a fo, a te tiɲaa hani a ko a ye liitari 100 faŋo. Tuloo ɲiŋ niŋ a naata a ka tenteŋ daameŋ, Jara, dinkandiŋ ne mu. Wo dinkoo ɲiŋ, a ka tara jee le, a nene maŋ faa. Bari nte ɲiŋ kee miŋ fo, moo meŋ ye ɲiŋ jii sifaa nene maŋ ke, wo le ye ɲiŋ overflow ɲiŋ keta. Moolu minnu ye a loŋ ko wolu le affect, i ye i la niikuyaa yitandi, ko i la daafeŋolu doolu faata jee, anduŋ i la kunkoolu miŋ ye a loŋ ko wo le mu i la senefeŋolu ti, a ye i tiɲaa le. Fo ali ye wo kalamuta le, niŋ a tara ali ye a kalamuta, ali be muŋ ne ke la wo moolu ye? Ŋa kalamuta le because kabiriŋ ɲiŋ kuwo keta Jarra, n na managing director miŋ keta Nani Juwara ti, n na minister, Honorable Minister Abdoulaye Jobe, aniŋ n na stakeholder doolu miŋ be ko PURA, National Environment, National NDMA, wala National Disaster Management. Niŋ i bee futata ɲoo la jee le Teneŋ luŋo somandaa, ŋa dulaalu ɲiŋ assess n faŋ ye, n taata ŋa a jiibee. Yes, nte faŋ ŋa taafeŋolu doolu je le miŋ be ko, ŋa baa je le miŋ ye a loŋ ko a be, a maŋ faa bari a be saayaa daa to le, ŋa siiselu je minnu fanaŋ be saayaa daa to. Aywa, ŋa kunkolu je le miŋ ye a loŋ ko, kunku fula je miŋ ye a loŋ ko fanaŋ at least, tuloo dunta jee le, tooɲaa lem. Bari biriŋ ŋa wo je, ŋa miŋ foloo ke wo le doroŋ, ka committee katafa, ka task force loo, m maŋ a loŋ m be wo fo la ɲaamiŋ, but task force katafa doolu loota le, miŋ be a kuwo ɲiŋ jiibee la ka a je ko, tiɲaaroo ɲiŋ, a tanta miŋ to le, muŋ ne mu a la, tiɲaaroo ɲiŋ na temboo ɲiŋ. A la temboo ɲiŋ, haa, muŋ ne mu tiɲaaroo ɲiŋ na temboo ti, wo keta le, anduŋ bii le m be wo meeting-o labaŋ na. So, how soon, wo moolu miŋ ye a loŋ ko wolu le ye mantooroo soto, ali la deemaaroo be futa la i ma, bayiri saayiŋ teŋ i be hataajoo le daa to? Tooɲaa lem, wo le ye a tinna biriŋ m be kisikisiroo ke kaŋ ka a jiibee tiɲaaroo danta miŋ to le. N ŋa itolu faŋo le taa, wo lem i la local authority, i la alikaaloo, i la council, i la député, aniŋ governor miŋ marata itolu la. N ŋa wolu bee le daa bulandi kuwolu kono le, ŋa agriculture fanaŋ kumandi le, i fanaŋ be jiibeeroo ke kaŋ, because tiyoo la karoo la, m maŋ ke tiyoo la expert, ntelu mu jii niŋ kuraŋo la expert le ti. So ŋa wolu kumandi le pour wolu fanaŋ ye wo jiibeeroo ke n ye jee. Anduŋ bari inshallah a te mee la. I ye a fo ko a ye daafeŋolu faa, a ye koyitee faŋo ye a je le, baa be saayaa daa to. Moolu bi jee miŋ ye a loŋ ko i maŋ kontaani, i ye a fo faŋ itelu faŋo la jaatakendeyaa ye itelu sila baake le. Ali be muŋ ne ke kaŋ wo karoo la pour a kana moolu batandi, bari a ye daafeŋolu batandi le fo ka pare? I la wo be ke la kibaaru kutoolu ti, because kabiriŋ Teneŋo fo ka bula kunuŋ wulaaroo la, n niŋ i be ɲoo kaŋ jee le. Bari m maŋ moo je foloo miŋ ye wo saasaa fo. Niŋ a taata keta fanaŋ wo to, m be a taa wo la, m be kibaaroo ɲiŋ fanaŋ futandi la le to the relevant authority. Kuma le miŋ ŋa a moyi le, ŋa a moyi ti ko moo saasaata, bari m maŋ wo kalamuta foloo. No, ko ɲiŋ a ye saasaa. No, m maŋ a fo i ye moo saasaata. N ko i ye a fo, a ye daafeŋolu affect le. N ko niŋ a tara a ye daafeŋolu affect, moolu miŋ ye a loŋ ko wolu le bi jee, i la jaatakendeyaa se moo sila. Ali be muŋ ne ke kaŋ wo karoo la pour wolu, a kana moolu affect? Saayiŋ teŋ m be diyaamu kaŋ ɲaa, niŋ i dunta kembo jee, i te tulu fiŋo tara la jee, because ŋa dookuwo miŋ ke wo lem, ka tulu fiŋo ɲiŋ bee koora ka a fintindi foloo. Ŋa kata fanaŋ, ŋa bundaalu soto, ŋa siloolu suti, miŋ ye a loŋ ko diŋ, aniŋ a tafa tuloo finta naŋ a ti naa la, bari ntolu faŋo la tuloo kanata niŋ daameŋ na, jii dadaata le fo m pareeta. Saayiŋ teŋ m be ɲiŋ diyaamoo miŋ na teŋ, wo keta le kabiriŋ kunuŋ. A ka munta janniŋ n ka i bula line-o to. Mennu ye a loŋ ko wolu le bi jee, i ko meŋ ye a jusukandoo warandi itelu bulu. Wo le mu moolu ti miŋ ye a loŋ ko a ka munta ɲiŋ mantooroo laata i kaŋ. Janniŋ wo i maŋ jamfa power station-o ɲiŋ na. Bayiri itelu mu moolu ti miŋ ye a loŋ ko NAWEC ka a ɲaa le kaŋ ne. Kuraŋo waatoo doo bi jee, a ka taa fo tiloo ye boyi, i buka a soto wo dulaa ɲiŋ to. Muŋ ne mu problème-o ti? Moolu meŋ ye a loŋ ko wolu le sutiyaata power station-o la, i ko hani to noise ɲiŋ walantumaa a ka munta kuma feŋo miŋ ye a loŋ ko wo le ka bo jee a ka itelu batandi. Hani wo i buka kuraŋo barakamaa soto noo NAWEC bulu wo dulaa to. Ok, m maŋ a fo niŋ n ko i ye ko, m be hakkee daani la, because kumakaŋo miŋ ka kuma, bawo wo, masiŋo kay, masiŋ buŋo niŋ i be wo daa la a be kuma la le. M be masala wo la baake. Bari miŋ bi jee, wo le mu ɲiŋ ti ko, hani itolu la koloŋo faŋo, janniŋ ɲiŋ ka duŋ jee, ntolu la manager ye a je le ko koloŋo ɲiŋ faŋo maŋ ɲaŋ na miŋ na. Anduŋ a ye feeree landi le, ko feeree katafa ke miŋ be a tinna noo la, m be jiyo dii noo la ɲiŋ waati sutuŋo kono ɲaadii, itolu be jiyo soto noo la ɲaadii, fo janniŋ NAWEC la service o. Because wo dulaa faŋo, daameŋ na a keta, wolu maŋ kuraŋo soto, sakantuma i si a fo maŋ a ka off le, wolu maŋ a soto foloo. Bari ŋa project o soto miŋ mu n na EEPD, a wo jee ke mu jee be a daa kono le. So, wo project o be futa la jee le waati sutuŋ na, inshallahu rabbi. Voilà, a baraka baake, Mister Buba Baji, miŋ ye a loŋ ko wo le mu Head of Communication ti NAWEC, wo le be diyaamu kaŋ wo ɲaama kabiriŋ la tulu fiŋo woyita, a futata moo doolu la dinkiraa to miŋ ye a loŋ ko wolu le be Kembu jee, anduŋ i ko a ye i mantoora le. I ko a ye i mantoora le, NAWEC be la diyaamulaalu le be diyaamu kaŋ wo ɲaama. Biriŋ m bota wo interview to, ŋa continue ŋa kibaari kayitoolu fanaŋ cika, Foroyaa be m bulu, i la kibaari taalaa Yankuba Jallow aniŋ Nelson Mane, itelu le ye a safee. I ko Momodou Lamin Jarju, jamaa ye a loŋ Rongo, a succeed-ta, walla a lafita miŋ na wo keta a ye, tumoo meŋ na a futata Supreme Court, kuwo doo la walla problème doo la miŋ ye a loŋ ko a niŋ Momodou Longs Jarju be wo le kono, meŋ mu Banjulundiŋ na alikaaloo ti, i ye a yitandi kibaari taalaa la. Ruling ɲiŋ walla kabiriŋ Supreme Court be i la deliberation ke la, i ye a fo faŋ meŋ be a ɲaato la walla meŋ be siiriŋ kiitoo ɲaatiliŋo la, wo le mu Justice MM Sidi. Anduŋ a keta feŋ ti miŋ ye a loŋ ko unanimous agreement walla decision. A keta kambeŋ kuu le ti miŋ ye a loŋ ko Supreme Court judge-olu bee kambenta a la ka ruling ɲiŋ ke, i ye a yitandi kibaaroo la. Rongo koomanto naata ali hakiloo be a kaŋ, a keta moo ti miŋ ye a loŋ ko faŋ, kiiti buŋ foloolu miŋ ye a loŋ ko wolu le mu appeal court ti aniŋ high court, i balanta nuŋ koomanto puru a ye seedeyaari kutoolu naa fee miŋ mu fresh evidence ti, ka a naa fee kuwo kaŋ miŋ ye a loŋ ko aniŋ ɲiŋ be alikaaloo be wo le kono, meŋ be dendiŋ kene kuwo la bankoo kaŋ jaŋ ye a yitandi. On the 3rd of June 2021, June karoo tili 3, 2021, ate keta moo ti miŋ ye a loŋ ko a ye kanundiroo ke Supreme Court of the Gambia bulu. Ko ate, i si siloo bolaŋ a ye miŋ ye a loŋ ko ate faŋo be pareeriŋ faŋ puru ka seedeyaari kutoolu miŋ ye a loŋ ko wolu lemu fresh evidence ti, ka i naa fee ka i landi a la seedeyaari jaara koteŋolu kaŋ, miŋ ye a loŋ ko aniŋ wo le be kiitiyo kono, a ye a yitandi kibaaroo la. The motion was supported by an affidavit. A la ɲiŋ kumakaŋo anduŋ a naata sembentuyaa meŋ na, wo lemu leera jamboolu ti miŋ ye a loŋ ko wolu lemu safeeri feŋo ti, meŋ bi taa fo 29, aniŋ paragraphoolu miŋ ye a loŋ ko wolu lemu kumakaŋolu ti, a landiriɲaa be ɲaameŋ, Rongo ye a yitandi June karoo tili 3, 2021 ye a yitandi. Rongo rely on all the paragraph. Rongo biriŋ a be kumakaŋo ɲiŋ fondiŋ na, a laata kuwolu kaŋ miŋ ye a loŋ ko wolu lemu safeeri feŋolu ti, aniŋ kumakaŋolu miŋ ye a loŋ ko wolu le be safeeriŋ leeri jamboo to. A ye a fo faŋ, a ko kiiti buŋo lafita, walla a lafita kiiti buŋo, miŋ ye a loŋ ko wo lemu Supreme Court ti, puru interest kaŋ miŋ ye a loŋ ko wo lemu justice ti, a si siloo bolaŋ a ye, miŋ ye a loŋ ko bari a ye a fo faŋ, a ko ate seedeyaari kutoolu be a bulu miŋ ye a loŋ ko ate baŋ na, a lafita wolu lafaa la kuwolu kaŋ miŋ ye a loŋ ko wo le be dendiŋ ɲiŋ kiitiyo kono, meŋ mu ɲiŋ kene kuwo ti aniŋ Banjulinding na alikaaloo be meŋ kono. This application emanated from the notice of appeal court. I ko ɲiŋ kumakaŋo walla ɲiŋ kuwo miŋ ye a loŋ ko Rongo ye sinfaa meŋ taa, a bota naŋ appeal court le, tumoo meŋ na i ye a fo faŋ Supreme Court, June karoo tili 3, 2021, decisiono ɲiŋ miŋ ye a loŋ ko a bota naŋ appeal court bulu, wo le ye kiitiyo kuntu nuŋ koomanto, April karoo tili 16, 2019. Ka a yitandi ko di, the relief sought from the Supreme Court. Kumakaŋo miŋ ye a loŋ ko wo le bota ɲiŋ appeal court bulu, puru Rongo be meŋ kaniŋ kaŋ, wo lemu ko Supreme Court si wo landi kara la. Bari a ye a fo faŋ, a ko i ye balambaa meŋ ke puru i kana soŋ a ye fresh evidence meŋ mu seedeyaari kutoolu ti, ka i landi kiitiyo ɲaatiliŋo la, Rongo ye a je le ko de appeal court, a ka munta i jenketa luwaa ye jee le, woto a lafita nuŋ meŋ na, wo lemu Supreme Court of the Gambia, wo lemu ko wo le be kiiti buŋolu bee santo bankoo kaŋ jaŋ, puru i si ɲiŋ kuwo landi kara la, i si i lamoyi a la, a la seedeyaari jaaroo la aniŋ mennu naata, a si wo landi kiitiyo ɲaatiliŋo la. The appeal before the apex court has three ground of appeal. Kumakaŋo miŋ ye a loŋ ko wo le be lendiŋ laariŋ ɲiŋ bankoo la kiiti buŋ baa ɲaato, wo ye a ka munta a ye tunkuŋ saba le soto de, miŋ ye a loŋ ko wolu lemu appealoo ɲiŋ ti. A ye a fo faŋ, Rongo ka meŋ kaniŋ, wo le ti, ground one, meŋ mu kuu foloo ti. Rongo be meŋ kaniŋ kaŋ de, a ko appeal court, a ka munta i jenketa luwaa le de. Bari niŋ i ye a juubee faŋ, i balanta ate bulu, biriŋ a ye appealoo ke puru a ye seedeyaari jaaroolu naa fee, a landi seedeyaari koteŋolu kunna, miŋ ye a loŋ ko wo le be laariŋ jee. A ye a fo faŋ, a ko a la family le taa mu kenoo ɲiŋ ti, miŋ ye a loŋ ko i ye wo le forcé taa bulu, anduŋ ate, niŋ i ye a juubee, a ko appeal court, a ka munta i ye i ɲaa laa a la seedeyaari kuwolu kaŋ ne, miŋ ye a loŋ ko ate Rongo ye wo le naa fee kiiti buŋo la, puru i si ke seedeyaari jaaroolu ti. A ye a fo faŋ, a ko the documents, miŋ ye a loŋ ko wolu lemu seedeyaari kuwolu ti, a ko jamaa bi jee faŋ miŋ ye a loŋ ko a maŋ wolu soto noo a buloo to, wo ye a tinna faŋ, kuwo koolaa, a naata wo seedeyaari kuwolu bee soto a buloo kono, miŋ ye a loŋ ko wolu lemu kayitoolu ɲiŋ ti, anduŋ a lafita ka wolu landi kiitiyo ɲaatiliŋo la. A ko bari appeal court, wolu keta moo ti miŋ ye a loŋ ko i ye i la balambaa yitandi wo la de, ate fee, a ka a je ko wolu jenketa luwaa la le. Ground two meŋ mu kuu fulanjaŋo ti, Rongo ka meŋ kaniŋ, a ko Supreme Court bulu, ko de, a ko appeal court, miŋ ye a loŋ ko wo lemu kiiti buŋ teemalankoo ti, a ko wolu jenketa luwaa le de. Bari niŋ i ye a juubee faŋ, they deny the decision of the High Court. I balanta High Court la decisionoo la, daameŋ ti a loŋ ko the respondent, aniŋ meŋ be kiitiyo kono, meŋ mu Banjulinding na alikaaloo ti Longs Jarju, a ko they are the owners of the land. Ka a yitandi ko de, itelu, Rongo niŋ a la family, a ko itelu le faŋo taa mu ɲiŋ kenewolu ti, miŋ ye a loŋ ko aniŋ Banjulinding na alikaaloo be a kono teŋ. A ko niŋ i ye a juubee kuwolu be laata ɲaameŋ, a ka munta Supreme Court walla appeal court, i jenketa luwaa la le, bari niŋ i ye a juubee faŋ, traditional evidence, kuwolu miŋ ye a loŋ ko wolu lemu aada seedi jaaroolu ti, miŋ ye a loŋ ko wolu le bi jee, alikaaloo Longs Jarju, a ka munta a balanta walla a maŋ seedi jaaroolu naa fee, ka i landi kiitiyo ɲaatiliŋo la meŋ be a tinna la ko jumaaɲolu le faŋo taa mu ɲiŋ ti. A ka meŋ fo waatoo bee la, wo lemu ko de, ɲiŋ mu reserve landolu ti. A ko Longs ka wo fo ɲaa wo ɲaa, bari a maŋ seedi jaaroo naa fee meŋ be a tinna la ko ɲiŋ mu reserve land le ti, anduŋ a maŋ proof naa fee, Rongo ye a yitandi. On ground three, Rongo hani saa be diyaamu kaŋ de, a ko tunkuŋ sabanjaŋo, a be meŋ kaniŋ kaŋ nuŋ, a ko appeal court, a ka munta i jenketa luwaa ye, bari niŋ i ye a juubee faŋ, a maŋ kuwolu tenteŋ ka a juubee, the weight of the evidence. A meŋ mu seedeyaari kuwolu ti, a maŋ i tenteŋ ka a juubee i la waroo walla i la jumaa le faŋo warata mooɲoo ti, ɲiŋ kono niŋ i ye a juubee niŋ i naata luwaa la karoo la. A ko i maŋ wolu bee ke de, wo kamma la i jenketa luwaa ye le, wo kamma la Rongo be a fo kaŋ Supreme Court ye, a ko a ye ko woto n lafita meŋ na, ali ye siloo walaŋ n ye, ŋa n na seedeyaari kuwolu naa fee, miŋ ye a loŋ ko wolu lemu new evidence ti, walla fresh evidence ti, ka a naa fee ka a landi ali ɲaatiliŋo la, miŋ ye a loŋ ko from paragraph 5 and 6 of the affidavit, miŋ ye a loŋ ko wolu lemu tunkuŋolu ti, ŋa mennu safee kayitoolu bala, aniŋ seedeyaari jaari koteŋolu miŋ ye a loŋ ko wolu le be n bulu, n lafita ali ye wolu le taa anduŋ appeal walla Supreme Court naata soŋ wo la, i ye a yitandi kumakaŋo to. Paragraph 5 meŋ mu safeeri bulu kuma luulunjaŋo ti, a ye a yitandi faŋ, a ko that I has wanted to submit. N lafita ka meŋ lafaa nuŋ, documentsolu walla kumakaŋolu miŋ ye a loŋ ko wolu le mu kayitewolu ti, ka a landi n na seedi jaaroolu kaŋ, wolu bee mu feŋ ti miŋ ye a loŋ ko de, waatoo la, a ka munta i filita n ma nuŋ, nuŋ, bari n faamaa meŋ ye a loŋ ko wo le saabantewo ti, Alamaa neemaa niŋ kafari ke a la, i ye a fo kumakaŋo doroŋ, a ko wolu keta feŋ ti meŋ ye a loŋ ko waatoo maŋ i soto noo a bulu, bari ɲiŋ ɲaa labaŋo la Rongo be a fo kaŋ de, a ko waati nafaŋ naata i soto le. A ko kuu jamaa meŋ ye a loŋ ko m bulata a kono, kuwolu la meŋ ye a loŋ ko wolu taata wolu mantoora kuwolu le laata n kaŋ. A be kono witch hunting, ka n nooma kuwolu la meŋ ye a loŋ ko a maŋ jari, ka ɲoo bayindi kuwolu, aniŋ kuu kotolu meŋ ye a loŋ ko m bulata a kono, wolu bee ye m batandi nuŋ koomanto faŋ, a ye a tinna m maŋ seedi jaari kuwolu bulandi noo ɲoo kono, walla m maŋ seedi jaaroolu ɲini meŋ i be kafu noo ɲoo ma ka i naafee. Ŋa a je ko de, Supreme Court la wo balaŋo, ka balaŋ wo la, a ka munta conspiracy maliciously with. A ka munta tafaw kuwo le mu aniŋ luwaa la karoo la, i jenketa kuu jamaa ye. Bari niŋ i ye a juubee faŋ, respondent meŋ ye a loŋ ko niŋ wolu le be kuwo kono, wolu keta moo ti meŋ ye a loŋ ko faŋ, i tunkunta moolu kaŋ meŋ ye a loŋ ko itelu fee, moo baalu le be i bulu nuŋ mansakundaa meŋ ye a loŋ ko wo le tambita, anduŋ i fanaŋ, i lafita kuwolu ɲiŋ bula labaji la le. Waati nafaŋ nte maŋ soŋ wo la, nte Rongo ye a yitandi. That was until very lately. A ko wo kamma la, ɲiŋ ɲaa labaŋo le mu, n naata ɲiŋ kuwo doolu soto meŋ ye a loŋ ko nte sulata wolu le la. Kayitoolu la karoo la, meŋ ye a tinna ko a be kummaa la baake ɲiŋ kiitiyo kono, woto n lafita, Supreme Court, ali se m maakoyi, ŋa ɲiŋ kayitoo taa ŋa i landi ali ye, ali ɲaatiliŋo la tumoo meŋ na, nte lafita a la. Bari biriŋ i be kiitiyo ɲiŋ kuntu la, walla biriŋ i be ruling ke la, Supreme Court ko de, wa salaamu Rongo, n sonta, i ye ɲiŋ evidence walla ɲiŋ seedeyaari kuwolu meŋ ye a loŋ ko ite ka wolu le kaniŋ. I naafee, i be kummaa la baake ɲiŋ kiitiyo kono le, bari biriŋ a ye ɲiŋ fo aniŋ kuu koteŋolu, a ka munta ɲiŋ lawyer meŋ ye a loŋ ko wo le be looriŋ Banjulinding alikaaloo to a la, Kebba Sanyang, ate fanaŋ la balambaa ye a yitandi de. A ko de, a be kiiti buŋ hakkiloo bulandi la Rule 70 of the Supreme Court rule. Wo le mu ko tunkuŋ 70njaŋo, meŋ ye a loŋ ko Supreme Court ka taama wo le la. The circumstances in which the court would allow the new evidence. Siifaalu meŋ ye a loŋ ko wo le ɲanta a tinna la, puru kiiti buŋo ye soŋ seedeyaari jaari kutoolu la, niŋ i nafaa lundi la kiitiyo kono, a ko wo be seneyaariŋ ne under Rule 72, meŋ ye a loŋ ko tunkuŋ 70 aniŋ tunkuŋ fulanjaŋo, wo le be seedeyaariŋ jee. Counsel Sanyang submitted that, hani saayiŋ Counsel Sanyang ne be diyaamu kaŋ de, Banjulinding alikaaloo to a la. A ko de, ɲiŋ application o does not satisfy the requirement. A ko Rongo lafita ɲiŋ kuwolu meŋ naafee la, ɲiŋ seedeyaari kuwolu, a ka munta wo meŋ tunkuŋ meŋ ye a loŋ ko a ɲanta laa la wo le kaŋ, a maŋ kiiti buŋo la kuwolu maafaa de. Wo kamma la, a lafita a la balambaa yitandi la puru kiiti buŋo ye balaŋ. Bari biriŋ a ye ɲiŋ aniŋ kuu koteŋolu fo, a ka munta biriŋ a be kuwolu kuntu la, walla meŋ be laariŋ kiiti buŋo la kuwo kunna, meŋ mu Supreme Court ti, ka tambi lawyer ɲaatiliŋo la, meŋ ye a loŋ ko wo le ye a tambindi. A fo faŋ, a ko, Rongo ye meŋ fo, a tooɲaa le mu, ɲiŋ kiitiyo kono, niŋ ate lafita ka seedeyaari jaari koteŋolu naafee, aniŋ Rongo ye kumakaŋolu mennu fo, meŋ ye a tinna waatoo a maŋ a naafee noo, aniŋ saayiŋ a ye kuwolu landi ɲaameŋ, niŋ ate a ye seede jaari koteŋolu soto, a lafita meŋ lafaa la kiitiyo kaŋ, a ko wo ɲanta le de. Wo kamma la i be siloo walaŋ na Rongo ye, seede jaari wo seede jaari be a bulu, a si a naafee noo kiiti buŋ kono le, meŋ ye a loŋ ko a si a ke noo seede jaaroolu ti. A ka munta kiitiyo ɲiŋ walla kiiti kuntoo ɲiŋ, a jamfata baake, bari meŋ kummaata jee, wo lemu Rongo, i ko a succeed de walla a lafita meŋ na, appeal, Supreme Court sonta wo la le de, puru a ye seede jaari kutoolu naafee, a ye i landi a la kiiti buŋ kono, walla a ye i naafee kiiti buŋ kono, walla meŋ ye a loŋ ko wo le be dendiŋ kiitiyo la, aniŋ Longs be meŋ kono, meŋ ye a loŋ ko wo le Banjulinding alikaaloo ti, aniŋ moo koteŋolu, i ko Rongo succeed le. Hani bii ka tenteŋ kibaaroo la, ŋa taa Banjul High Court, daameŋ ye a loŋ ko Sainabou Mbye, Mohamed Mbye aniŋ Kibil Dambell, i be kiitiyo miŋ ye a loŋ ko i be wo le kono, i keta moolu ti miŋ ye a loŋ ko i fintita High Court ɲaatiliŋo la, Justice Ebrima Jaiteh, kabiriŋ waatoo miŋ ye a loŋ ko i ko koomanto ye tuumiroo deŋ i toŋo daa, ko i mu moolu ti miŋ ye a loŋ ko faŋ i ye moo faa, a tara i maŋ tawu, i ye a yitandi. Bari bii, niŋ ali hakkiloo be a kaŋ, a ka munta ɲiŋ waatiŋ kono a keta moo ti miŋ ye a loŋ ko a fintita kiiti buŋo ɲaatiliŋo la, miŋ ye a loŋ ko faŋ a ka munta i naata kiitiyo loo sawundi, puru bii arijuma luŋo a si tenteŋ. Wo be dendiŋ meŋ na wo leŋ a la lawyer ye a fo nuŋ kiiti buŋo ye, ka a fo de a la moo tu, client-o walantaŋo miŋ ye a loŋ ko a be wo le tooyaa la kiiti buŋo ɲiŋ to. Wo mu moolu ti miŋ ye a loŋ ko a te tara noo la maroo kono, niŋ a tara nuŋ ko i maŋ tuumiroo deŋ a toŋo daa. Bari bankoo la moolu fanaŋ ye i la loodulaa yitandi meŋ be dendiŋ wo karoo la. Ŋa diyaamu Kerr Fatou la kibaari taalaa ye, Landing Ceesay, niŋ a ye a la telefonoo taa, ŋa a dundi kibaaroo kono. Landing, i be live King FM Radio 94.7. A baraka baake Ibrahima Jarra, i ye n soto la programme to ɲaameŋ. A fo i la moto radio talaa walantuma i ye a talaa domandiŋ ke puru ŋa ɲoo moyi. A ka munta, bii kiitiyo tententa Banjul High Court, daameŋ ye a loŋ ko Sainabou Mbye aniŋ moo fula koteŋo be wo le kono. Kiitiyo ɲiŋ a taata nuŋ ɲaadi de? A baraka baake Ibrahima. Bii kiitiyo ɲiŋ, kabiriŋ a daminata wo leŋ, Justice Ebrima Jaiteh miŋ ye a loŋ ko a le be kiitiyo ɲiŋ kunna. A ye Sainabou Mbye miŋ keta first accused, a kili wo le ɲaama. And then, Cherno Mbye, second accused, aniŋ Kibil Dembele, second accused, a ye kili wo le ɲaama. Bari lawyer miŋ ye a loŋ ko wo le be Sainabou Mbye niŋ ɲiŋ moo fula koteŋolu, wo le be looriŋ fooyaa la jee. A ko niŋ i ye a jiibee, Justice Jaiteh walla i la clerk ɲiŋ, a ye kiitiyo ɲiŋ kili ɲaamiŋ, a maŋ ɲiŋ naa kili wo ɲaa. A ko kaatu niŋ i ye a jiibee, ɲinnu maŋ ke moo ti minnu ye a loŋ ko tuumiroo le be i koto. A ko because niŋ i ye a jiibee tuumiroo miŋ laa ɲinnu koto, wo be nuŋ magistrate court le. A ko bari niŋ magistrate court ye case ɲiŋ a ye a transfer ka naa high court, wo tuumiroo ɲiŋ ɲanta ka expire le, wo le ɲinti ko a la waatoo ɲiŋ ɲanta ka baŋ wo to le. Bari, so a maŋ lafi, a maŋ diyaa a ye pour Justice Ebrima Jaiteh ye wo le kili first accused, the second accused, aniŋ third accused. Komi a ka munta a ka meŋ fo wo lem, a maŋ lafi ka kiititeelaa ye kumandi tuumimoolu la foloo, bayiri i maŋ tuumiroo deŋ i toŋo daa. Haa, a tuumiroo ke kaŋo daa. Bari Justice Ebrima Jaiteh ye miŋ fo a ye, wo le ɲinti ko fayiloo miŋ be ate buloo kono, wo bota naŋ Chief Justice le, miŋ keta Hassan B. Jallow. And then miŋ be jee wo le ɲinti ko magistrate court ye caajiroo miŋ taa ye a laa ɲinnu kaŋ, wo le keta feŋ ti hani saayiŋ miŋ be fayiloo ɲiŋ kono. And then wo be ke la feŋ ne ti miŋ ye a loŋ ko i be wo maintain na le, wo be tenteŋ na le. So kabiriŋ n bota wo to, a naata a diyaamuta aniŋ ɲinnu ye application doo le file pour ye ɲiŋ moolu saboolu pour ye i baalali, pour ye sii suwo kono fo janniŋ miŋ keta state ti, i be i la investigation o baŋ na, i la kisikisiroo, pour ye indictment, feŋ ka, ye i la charges olu samba naŋ against ɲiŋ moolu miŋ ye a loŋ ko i ye wolu le tuumi teŋ. Hello? So, kabiriŋ waatoo miŋ ye a loŋ ko a ka munta lawyer ɲiŋ ye wo fo, ko a be lafi la pour ka a je kiiti buŋo ye bularoo ke ɲiŋ moolu la foloo, janniŋ bankoo la moolu be paree la pour i la kisikisiroo la, aniŋ ka tuumiroo deŋ i toŋo daa. Muŋ ne keta bankoo la moolu la jaabiroo ti, meŋ be dendiŋ wo karoo la? Bankoo la lawyer bii miŋ ye a loŋ ko wo le be bankoo tooyaa la jee, miŋ keta Mohamed B. Sowe ti. Bii ate le naata bankoo tooyaa la, niŋ n hakiloo be a kaŋ nuŋ, koomanto, miŋ keta teneŋ luŋo la, miŋ naata bankoo tooyaa la, wo le keta Patrick Gomez ti. Bari bii Mohamed B. Sowe le naata jee. Mohamed B. Sowe ye miŋ fo court ye, wo le ɲinti ko a ko itolu ye ɲinnu la application ɲiŋ kunuŋ ne ye a receive, moo si a fo faŋ kunuŋ tilibula maafaŋo, because a ko le afternoon. Niŋ i ye a jiibee wo keta feŋ ne miŋ ye a loŋ ko moo si a fo noo wulaaroo lem. A ko time le ye ɲinnu la application ɲiŋ, ye a receive. So a keta feŋ ne ti miŋ ye a loŋ ko kabiriŋ i ye a receive, ate waatoo ɲiŋ a sutiyaata baake le. Itolu maŋ naa i la affidavit in opposition, i maŋ naa wo safee noo miŋ be a tinna la komeŋ itolu la reply ɲiŋ miŋ be wo sembentiyandi la. Itolu maŋ naa wo safee noo, i maŋ time o ɲiŋ ne soto. So a ye daaniroo ke pour court ye a so time o la, pour a ye wo ke. And then ate faŋo ye miŋ fo wo le ɲinti ko niŋ i ye i la application o file, and then itolu ye tili seyi soto le pour ka ɲinnu reply. Bari a ye a fo court ye jee ko, bii janniŋ 4 o'clock, i be i la affidavit in support ɲiŋ i be a file la le, walla teneŋ luŋo ɲiŋ soomandaa la. Okay. So, kabiriŋ joojoo ye i lamoyi ɲiŋ kara fuloo bee la, muŋ ne naata ke? Joojoo niŋ kaalu ɲinta na, i naata le ye kuwolu fayi ɲoo kaŋ, joojoo ye ɲininkaaroo ke pour application o ɲiŋ na kuwo la. Ko defense counsel ye moo feŋ soto miŋ ye a loŋ ko pour ka, lawyer miŋ ye a loŋ ko wo le be siiriŋ bankoo tooyaa la, fo a ye objection o soto le ma, ka kuma fo ɲiŋ na kuma kaŋ. A ko a maŋ objection soto. Bari a lafita miŋ na wo le ɲinti ko, kiitii le ke feŋ ti miŋ ye a loŋ ko, a ye ke kuu tariŋ tariŋ tariŋo ti. And then kuu doo be jee faŋ, koto ŋa naa wo to janniŋ n be tambi la jee la, jee a kummaayaata baake le. Justice, a ye kumakaŋolu le fo, miŋ ye a loŋ ko, a kumakaŋolu keta feŋ miŋ ye a loŋ ko a kummaayaata baake le. A ko, a be lafi la miŋ na, ye kiitiyo ɲiŋ, ye a samba fo October on the 4th and on the 5th. A ko October on the 4th niŋ on the 5th, a be lafi la ɲiŋ na, kabiriŋ 10 o'clock soomandaa, fo 4 o'clock wulaaroo la, pour kiitiyo ɲiŋ, a ye tara ɲiŋ case dammaa a ye tara diyaamu kaŋ. And then on the 5th fanaŋ, kabiriŋ soomandaa la, fo 4 o'clock pour ɲiŋ kiitiyo, because a ko a lafita le ɲiŋ kiitiyo ke feŋ ti miŋ ye a loŋ ko within 3 days, pare a bala. A ye wo le fo court ɲiŋ ye jee. A ko niŋ on the 4th niŋ on the 5th, bankoo la moolu keta moolu ti minnu ye a loŋ ko i maŋ i la evidence olu samba naŋ, and then i maŋ moolu samba naŋ minnu ye a loŋ ko wolu le be ke la witness o ti jee. Keta option soto la, bari case ɲiŋ a be a fayi la banta le, a ye taa, because a be a tandi la, a maŋ taa ɲiŋ la application entertain na miŋ ye a loŋ ko i be lafi la pour case ɲiŋ ka adjourn, ka adjourn. A lafita le case ɲiŋ ye dooku within 3 days, a ye baŋ. Janniŋ n be i bula la Landing, janniŋ kiitiyo be damuta la, ŋa a je le, lawyer meŋ ye a loŋ joojoo ɲiŋ, aniŋ defense lawyer, a be a ɲininkaa kaŋ, how do you dress today? Bii i ye pare ɲaadii le? Yeah, kabiriŋ kiitiyo ɲiŋ na starting miŋ keta, state la moo miŋ be jee, wo ye a la moolu, a faŋ introduce, aniŋ lawyer doolu miŋ bota naŋ, wolu le be jee, minnu be a ko state lawyer la, a ye wolu fanaŋ introduce jee. Ɲiŋ doo wulita miŋ ye a loŋ ko wo le mu Mbye la lawyer ti pour a la moolu introduce, a faŋ introduce. Bari kabiriŋ a loota rek, Justice Ebrima Jaiteh ko a ye ko, a ko a ye bii tee muŋ feŋ siifaa la duŋ teŋ. A ko a ye ko, bari m maŋ Oh, hello. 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 Aha, hello. Landi, wata sound damoo la le. I ko Justice Jaiteh Kai, bii ite ye i paree ɲaadii le, a ko ɲaadii? Justice Jaiteh Kai ne ko bii ite ye i paree ɲaadii le. Ate fo, a ko a ye ko, fo i ye miŋ na miŋ, nte maŋ a understand, ite lafita ka miŋ fo jaŋ. A ko a ye ko i la dress code ɲiŋ be ɲaamiŋ. So, ɲiŋ la. Hello. Hello. Yes, Landing. Line o ɲiŋ maŋ steady baake. Yes, go ahead, please. Kabiriŋ a ko a ye ko, ite mu paree, ite le mu lawyer ɲiŋ fo a ye ko, a ko a ye ko, ite lafita ka miŋ fo, I understand. What are you trying to say, my lord? A ko a ye ko, i ye i paree ɲaamiŋ a maŋ beteyaa, a ko a ye next time i ɲinta i be i paree la ɲaamiŋ i ye a loŋ. After ɲiŋ, miŋ keta Sainabou Mbye la lawyer ti, wo lafita ka diyaamoo siyandi, a ko a ye ko m maŋ lafi ka taa ɲiŋ diyaamoo ɲiŋ siyandi, bari janniŋ m bi naa court la time o waste la, m be miŋ fo la, wo le ɲiŋ ko next time niŋ i be i paree rek, i se a loŋ i be i paree la ɲaamiŋ. Ite be kiiti buŋ kono le, Landing. Fo lawyer ɲiŋ meŋ ye a loŋ ko wo le be lustuu looriŋ Sainabou Mbye tooyaa la, a ye i paree ɲaadii le? A ye paree miŋ ke, m maŋ a loŋ musoolu la paree le mu, m maŋ a loŋ i ka a fo a ye ɲaadii. Bari Jenika le miŋ ye a loŋ ko, i ye a loŋ lawyer ye kootoo soto le ka miŋ laa i la feŋolu kaŋ, i ye kootoo soto le miŋ ye a loŋ ko i ka a laa a kaŋ ne. Janniŋ i be i la naafukoyoo ɲiŋ duŋ na. Ok, so a ye wo laa wo kaŋ, bari denkoo ɲiŋ keta feŋ ne ti miŋ ye a loŋ ko, denkoo ɲiŋ deteta le, and then denkoo ɲiŋ keta feŋ ne ti miŋ ye a loŋ ko, a la armsoolu maŋ ke feŋ ti miŋ ye a loŋ ko, comme ŋa a moyi i ka a fo wolu le armless olu. A ka munta, a ye wolu le duŋ, a ka munta kuma la sutiyaa, a ye meŋ duŋ a maŋ yiriwaa. A maŋ ke feŋ ti miŋ ye a loŋ ko a yiriwaata le, wo le ye a tinna joojoo ɲiŋ fo a ye. Ok. So i ye kiitiyo loo sawundi fo luŋ jumaa kotenke? I ye kiitiyo ɲiŋ, i ye a loo sawundi le fo talaata luŋo, miŋ keta on the 9. Ok. Talaata luŋo le kiitiyo ɲiŋ be muru la, bari wo fanaŋ be depend na miŋ kaŋ wo le ɲiŋ ti ko, niŋ a ye a tara, i ye case ɲiŋ, i ye a sawundi vacation joojiyaa. So vacation, wo le be a decide la, fo Tuesday, miŋ keta ɲiŋ talaata naalaa ti, fo kiitiyo ɲiŋ a be ke la le, walla a te ke la Tuesday. Bari ntolu be lafiriŋ miŋ na wo le ɲiŋ ti ko pour kiitiyo ɲiŋ, i ye a sawundi vacation joojiyaa. Because Justice Jaiteh ko a maŋ lafi a ye muru naŋ October, a ye naa naŋ kotenke ɲiŋ la ɲiŋ bail application o, a ye naa wo bail application o la hearing ɲiŋ a ye a tara jee. A ko a lafita miŋ na wo le ɲiŋ ti ko, niŋ a muruta naŋ, wo be a tara la miŋ keta mansakundaa la moolu ti, i ye i la evidence olu bee soto, and then i ye i la witness olu bee samba naŋ pour i ye naa testify. London Ceesay, meŋ mu Kerr Fatou la kibaari talaa ti, wo le be diyaamu kaŋ wo ɲaama, kabiriŋ waatoo miŋ ye a loŋ ko Sainabou Mbye aniŋ moo fula koteŋolu la kiitiyo tententa High Court ɲaatiliŋo la, bari ko kiitiyo ɲiŋ naata loo sawundi fo August karoo tili 9 pour a ye tenteŋ ate ɲiŋ dinkiraa ɲiŋ to. Pour a ye tenteŋ wo dulaa kiliŋo ɲiŋ to, janniŋ wo teema ntelu fanaŋ be tenteŋ na jaŋ, kibaari kayitoolu ti ka Voice newspaper wo le be m bulu, i la kibaari talaa Mustapha Jarju aniŋ Kidena Azila, ate le ye a safee, i ko meŋ bi taa fo buŋ 15, wolu keta feŋ ti miŋ ye a loŋ ko Banjul saayiŋ teŋ wolu maariyolu, a ka munta i be wudaayoo le kono, i maŋ a loŋ i be tara la daameŋ. Jamaa bi jee miŋ ye a loŋ ko i ye i samba daameŋ faŋ, wo le mu Saint Joseph School ti, Banjul North Constituency, i ye a yitandi kibaari talaa la. Moolu miŋ ye a loŋ ko wolu le diyaamuta kibaari talaa la, i ko jee, a ka munta itelu keta wudaayintuŋolu ti, ɲiŋ weekendo miŋ ye a loŋ ko samaa baa keta bankoo kaŋ jaŋ. Anduŋ jamaa bi jee faŋ, i maŋ kontaani de, i ye i ɲaakuyaa, i ko mansakundaa maŋ tara looriŋ i la kuwolu la, mansakundaa maŋ tara feŋ dii ke la miŋ ye a loŋ ko wo le mu humanitarian support ti. Hadamadiŋ ɲanto la pour maakoyiroo meŋ i suulata a la, i la kooraalu keta feŋ ti miŋ ye a loŋ ko jee tunenta, anduŋ saayiŋ teŋ faŋ itelu be karambuŋ le to. Bari ko mansakundaa ɲaa la itelu kaŋ ne de, flood victim o la den. In an exclusive interview with this medium. Biriŋ kibaari ɲininkaaroo aniŋ jaabiroo dunta i niŋ ɲiŋ kibaari bundaa teema mu Voice newspaper ti. Ɲiŋ victimolu miŋ ye a loŋ ko ɲinnu le lanjuroo soto. Jamaa bi jee i ye a saatari ke kuwolu la meŋ be dendiŋ i la wudaayoo la. Bari i ye a fo baŋ, i ko deemaaroo i ye a soto meŋ bulu, wo mu Gambia Red Cross Society dammaa le ti de, aniŋ Banjul City Council, wolu le keta moo ti miŋ ye a loŋ ko i ye i maakoyi, aniŋ other philanthropists, minnu ye a loŋ ko i buloo ye koo be maakoyiri baalu, a ko wolu le naata ka i maakoyi, aniŋ i la National Assembly member miŋ ye a loŋ ko wo le mu député ti, Banjul North. I ko i maakoyiroo soto wolu bulu le de. I ko bari, niŋ a bota wo la, mansakundaa hani i la burewo maŋ futa itelu ma de. Bari i ye a fo baŋ, i ko mansakundaa ɲaa la itelu kaŋ ne a yitandi. Meanwhile, The Voice can confirm. I ko ɲiŋ kibaari bundaa i si a sabatindi noo, biriŋ i taata jee, i ye Red Cross volunteer je le miŋ ye a loŋ ko wolu le naata maakoyiri baalu, minnu bota Red Cross Society, pour ka naa ka i maakoyi miŋ ye a loŋ ko ɲinnu le ye lanjuroo soto, miŋ ye a loŋ ko saayiŋ teŋ faŋ i be wudaayiriŋ, i be daameŋ faŋ wo le mu Saint Joseph School ti, daameŋ ye a loŋ ko i taata jee, i ye député fanaŋ tara jee miŋ ye a loŋ ko a bota Banjul North le, wo fanaŋ taata jee pour ka maakoyiroo dii ɲiŋ moolu la, pour ka i jusoo seewondi, tumoo meŋ na i be jaahaliriŋ, i ye a yitandi kibaari talaa la. Hani saayiŋ biriŋ i be continuer kaŋ, ɲininkaaroo niŋ jaabiroo dunta i niŋ moo doolu teema, miŋ ye a loŋ ko wolu le mu ɲiŋ wudaayintuŋolu ti. A be kono Aissatou Ɲaŋ, ate bota Tesito Road le. le Banjul, fo faŋ a ka hakiloo yaama ɲiŋ samaa baa keta luŋo meŋ na. A ko a benta suutoo duuta la le de, itelu biriŋ i be wudaayi la. A ka munta talaŋ 4 suutoo le mu doroŋ, itelu faŋo be siinooriŋ ne. A ko i la neeboo doo meŋ ye a loŋ ko siiɲoo doo le mu, wo le wulita ka itelu konkoŋ, ka a yitandi i la ko de a flood naata, ali fele ali la buŋolu be tuneŋ kaŋ de. Ali te wuli la, ali ka muŋ ne siinoo? We were brought to Saint Joseph School. Wo ɲaa le mu i naata i bondi jee, i ye i samba Saint Joseph la karambuŋo to. Anduŋ fanaŋ, Red Cross volunteer meŋ ye a loŋ ko Gambia Red Cross Society, ɲiŋ dimaasi tambilaa, wolu keta moo ti miŋ ye a loŋ ko i naata, i niŋ feŋo doolu bi jee, miŋ ye a loŋ ko i ye itelu maakoyi, miŋ ye a loŋ ko i be ɲiŋ wudaayoo kono, i ye a yitandi. Doolu bi jee faŋ miŋ ye a loŋ ko wolu maŋ tara nuŋ Saint Joseph. I ko wolu naata Kombo jaŋ ne, i taata dulaa doo to, i stay-ta i la dimbaalu yaa walla i la teeroolu niŋ kafuɲoolu yaa, aniŋ i baaduŋ sutuŋolu la. Madam Ɲaŋ a ye kumandiroo ke Gambia mansakundaa la. A ko i kana ɲaale itelu fanaŋ kaŋ de, aniŋ stakeholder miŋ ye a loŋ ko wolu le buloo ye kuwolu beŋ. Ko i si naa i ye i maakoyi, ko i be ɲiŋ alihaaloo meŋ kono teŋ, a ka munta a jaahalita de. Wo kabaaruŋ faŋ, a ko President Barrow miŋ ye a loŋ ko teneŋ tambilaa, a tambita itelu la jee le, sukuuloo to jee, miŋ ye a loŋ ko i be Saint Joseph jee, president faŋo naata a tambita i la. A maŋ futa i ma, anduŋ a ka munta a la kuwo maŋ itelu hati de. Wo ye a tinna faŋ, itelu maŋ kontaani ɲiŋ kuwo la miŋ ye a loŋ ko itelu lemu flood victimolu ti. This, he said, they were disappointed. A ko president la ɲiŋ jikoo teŋ, miŋ ye a loŋ ko a ye naa a ye tambi i la, a maŋ futa i ma jee, a ko itelu disappointed walla i jikilata le. We do not need a rice or cooking oil. Ntelu maŋ lafi maali la, n maŋ lafi tabirilaŋ tulu la. N lafita mansakundaa ye meŋ ke n ɲe, wo le a ye moolu murundi n na koridaalu kono, anduŋ niŋ i be muru la jee, n na alihaaloo walla n na kuwolu be jee ɲaameŋ, i ye danka a la de. Bari niŋ i ye a juubee faŋ, n na alihaaloo be ɲaameŋ, a kaabakuyaata baake. Sadio Conteh miŋ ye a loŋ ko ate bota Banjul North le, ate fanaŋ diyaamuta, ka a yitandi ko de, a ko saayiŋ ate fanaŋ be Saint Joseph karambuŋo le to. Anduŋ a ye meŋ je a ɲaa la flood, a ko a munta ɲiŋ saŋolu meŋ bee tambita, a ko a ka a je le de flood ka ke, bari meŋ keta wo luŋo la, a ka munta a ɲoŋ nene maŋ a je, walla a ɲaa nene maŋ a siifaa je. She explained that a naata a saata jee, a ko jiyo dunta i la buŋolu kono le. Anduŋ aniŋ semboo faŋo la faŋ, jiyo doolu bi jee miŋ ye a loŋ ko sea wave, wolu bota naŋ baa maafaŋolu la, i dunta, i niŋ samaa jiyo jakaseta, wolu bee dunta i la buŋolu kono, i naata tiɲaari baa soto jee, a ye a yitandi kibaari taalaalu la. She went on to their compound. Jiyo dunta i la koridaalu kono, anduŋ a ye mantooroo laa itelu kaŋ. Anduŋ saayiŋ te faŋ niŋ i ye a juubee, i la alihaaloo be ɲaameŋ, a ka munta a kaabakuyaata baake. A ko i te muru noo la i la compoundolu to walla i la koridaalu to, bari niŋ i ye a juubee faŋ, a ko waati tambilaa faŋ walla ɲiŋ tili fuloo kooma, a ko a muruta a la koridaa to puru ka a juubee fo a be a la feŋolu doolu taa noo la. A ko bari biriŋ a taata jee, a ye ɲiŋ saa baa kataŋo le tara a la koridaa kono. A ko wo ye a tinna faŋ a jikilateeta puru ka muru jee koteke. Bari feŋo doolu si tara noo jee, meŋ be ko baŋboolu, samoolu, ɲiŋ basa kesoolu, aniŋ feŋ koteŋolu miŋ ye a loŋ ko i si mantooroo laa noo moolu kaŋ. A ko wo ye a tinna faŋ a te muru noo la. A be kumandiroo ke kaŋ. A ko i ye i maakoyi, i ye jiyo bondi i la koridaalu kono, fo i si muru jee ɲaameŋ. A ko niŋ a tara a maŋ ke wo ti, ate te muru noo la de. Bari a ye muru kiliŋo ke jee le puru ka taa a la feŋolu taa, a ye ɲiŋ saa baa kataŋo tara a la koridaa kono, a ko a jikilateeta, Sadio ye a yitandi. Sadio, a ko, express her dismay. A ye a la kontaanibaliyaa yitandi President Barrow la de. A ko faŋ, bari a be tanturoo aniŋ jayiroo dii la kansuloo la miŋ ye a loŋ ko wolu le be Banjul, aniŋ Banjul North la National Assembly member, meŋ mu i la député ti, aniŋ mayor meŋ be Banjul, a ko a be wolu tentu la, a be i jayi la, i la office-oo ye maakoyiroo meŋ ke i la. Binta Jawara miŋ ye a loŋ ko Red Cross volunteer le mu a ti, a fo faŋ, a ko ɲiŋ victimolu miŋ ye a loŋ ko wolu le ye mantooroo soto, i ye feŋolu dii i la le miŋ ye a loŋ ko temporal shelter, puru i si tara noo daameŋ to janniŋ kuu baa te i loŋ na, i ye tara ɲiŋ karambuŋolu to. Bari i naata feetoo fatoolu doolu dii i la le, aniŋ feŋ koteŋolu miŋ ye a loŋ ko i bota Gambia Red Cross Society bulu. According to her, people are well provided for. A ko doolu bi jee miŋ ye a loŋ ko i ye feŋolu dii i la le, anduŋ security meŋ mu tankoo ti, i ye wo fanaŋ dii i la le, bari PIU official bi jee miŋ ye a loŋ ko i be wo dulaalu kanta kaŋ dulaa to taariŋ. Honorable Modou Lamin Bah miŋ ye a loŋ ko ate le mu député ti, National Assembly member Banjul North, i ye a tara wo dulaa to jee, a fanaŋ be maakoyiroo dii kaŋ ɲiŋ moolu la, miŋ ye a loŋ ko jiyo ye wolu le wudaayindi, i be Saint Joseph Senior Secondary School, a ye a yitandi. A ko support, a ye kumandiroo ke mansakundaa la, puru i ye i maakoyi, aniŋ moo koteŋ miŋ ye a loŋ ko i buloo ye koo beŋ, a ko ɲinnu be hadaajiriŋ de. Moo wo moo si maakoyiroo dii noo i la, i ye i maakoyi, bari niŋ i ye a juubee faŋ, ɲinnu keta moo ti miŋ ye a loŋ ko ɲiŋ alandaaroo ye i batandi baake. Anduŋ feŋ feŋ i si a dii noo i la, hani a tara faŋ laaraŋolu le, walla mosquito net miŋ ye a loŋ ko wolu le mu ɲiŋ sankelu ti, i si a dii noo i la, bari n be samaa le kono, a bee be i nafaa la le. We have seen working with them. A ko niŋ moolu be, niŋ i be buloo dii kaŋ ɲoo la le, puru ka dookuwo ke, ka moolu maakoyi aniŋ ka moolu kalamutandi a la, ɲinnu be mantooroo meŋ kono ɲiŋ dulaa to, a ko maakoyiroo ɲanta dii la i la le. A ko fanaŋ de, a be moolu doolu tentu la ka i jayi, moo koteŋ miŋ ye a loŋ ko i ye i maakoyi, a be wolu kono Banjul City Council, aniŋ fanaŋ i te ɲina la Salif K. Jaiteh la, miŋ ye a loŋ ko a ye baloo 10 dii i la, miŋ ye a loŋ ko wolu fanaŋ keta feŋ ti miŋ ye a loŋ ko i ye i janjandi ɲiŋ moolu teema miŋ ye a loŋ ko i be mantooroo kono, a ye a yitandi kibaari taalaa la. A ka munta temporal shelter le mu wo ti, wo le mu sabati dinkiraa miŋ ye a loŋ ko i te tu la jee fo bula fo i si bo jee. Bayiri niŋ i ye a jiibee Saint Joseph High School mu karambuŋo le ti, anduŋ karandiroo be ke la jee le, absolutely. Niŋ karambuŋolu daa yeleta, wo ɲaama mansakundaa ɲanta ka tuloo dulaa taa la. Kabiriŋ ɲiŋ alihaaloo keta Banjul, moo jamaa le bi jee ka meŋ ɲininkaa wo le, muŋ ne keta Banjul Rehabilitation Project la, muŋ ne ye a tinna jiyo loota Banjul hani fo saayiŋ? Bari moo jamaa le bi jee be jaabiroo ɲini kaŋ, hani bii i maŋ a soto mansakundaa bulu. Hani bii i maŋ a soto mansakundaa bulu. ye a moyi le, i ka meŋ fo, mennu ye a loŋ ko wolu le mu ɲiŋ hataajintuŋolu ti. I ko itelu maŋ suula maaloo la, i maŋ suula tuloo la. I suulata meŋ na wo le mu, mansakundaa ye dulaa dii i la, i ye i murundi i la dulaalu to, i be sabati la daameŋ, i ye i la dulaalu topatoo i ye. I suulata wo le la. Hani bii ŋa taa Upper River Region, miŋ ye a loŋ ko wo le mu Basse tundoo kaŋ ti. Kabiriŋ waatoo miŋ ye a loŋ ko ɲiŋ weekend tambilaa samaa baa keta Kombo jaŋ, miŋ ye a loŋ ko a sababuta moo doolu bi jee i ye i la dinkiraalu buta ka bula ka taa sabati dinkiraa koteŋolu to, anduŋ faŋ doolu bi jee i la feŋ jamaalu kasaarata a kuwo ɲiŋ kono. Basse tundoo ɲiŋ fanaŋ kaŋ, dinkiraalu miŋ ye a loŋ ko fa wolu le bota Kabba kamma aniŋ wo dinkiraa koteŋolu, wolu fanaŋ keta moolu ti miŋ ye a loŋ ko ɲiŋ mantoora siifaa kiliŋo, wo le laata i kaŋ kabiriŋ waatoo miŋ ye a loŋ ko lookuŋo kono, samaa baa keta wo maafaŋo ɲiŋ na. Ŋa diyaamu Foroyaa newspaper la kibaari taalaa ye meŋ mu Lamin Fati ti. Niŋ a ye a la telefonoo taa, ŋa a dundi kibaaroo kono. Lamin, i be live King FM Radio 94.7. A baraka baake, Ibrahima. A ka munta ɲiŋ waatiŋo kono, i ye a yitandi ko samaa baa keta Basse tundoo ɲiŋ kaŋ, meŋ sababuta moolu miŋ ye a loŋ ko wolu le be Kabba kamma aniŋ dulaa koteŋolu to, i keta moolu ti miŋ ye a loŋ ko i naata mantooroo soto samaa ɲiŋ na kuwo to. Samaa ɲiŋ miŋ ye a loŋ ko wo le keta, a ye muŋ mantoora siifaa le laa moolu ɲiŋ kaŋ, aniŋ a keta saatee jumaa ɲoolu le mantooroo soto jee? Ok, Ibrahima, samaa ɲiŋ naata Arabaluŋ somandaa le, talaŋ 6 maafaŋ na samaa daamutata. A la kewo a taata le fo montoroo waati 5, meŋ siyaata wo ti, samaa ɲiŋ be ke kaŋ, ka bo talaŋ 6 ka taa fo talaŋ 12, jiyo be naa kaŋ ne Basse, URR kono jaŋ. Yoo, bari saatee doolu bi jee komi ŋa a loŋ ko wolu, i la siiɲaa kamma la, wolu niŋ woyoo buka talaa. Yoo, wo saateelu naata bataa baake kuwo ɲiŋ kono, melu be ko, komi i ye a fo ɲaameŋ Kabba kamma. Yeah, but the severe one, melu ye a loŋ ko wolu le bataata baake, wo mu a to Samba Tako aniŋ Giroba ɲolu maafaŋ na. Wolu bataata baake because ɲiŋ kamma ko a daliloo keta sila daa meŋ keta nuŋ jee, so siloo la wuliɲaa ɲiŋ, a ye a kendi ko jii siloo doolu sukkita le, so wo ye a kendi ko wo koridaa moo doolu bi jee, wolu bataata baake wo area la. Yoo, komi ŋa kibaaroolu melu soto, a maŋ daŋ wo damma na, komi ŋa a fo ɲaameŋ Samba Tako, Bassendean, Giroba, wolu bee affecta le Kabba kamma kono. Niŋ i funtita Basse fanaŋ ye banta fanaŋ, Bajakunda, daameŋ ye a loŋ ko nte faŋo be looriŋ presently, m be Bajakunda tenteŋ. Daameŋ ye a loŋ ko koridaa sotota jee meŋ ye a loŋ ko a fuloorita baake. Aniŋ ka taa saateelu to melu be ko Sabi ɲolu, Helakunda ɲolu, ŋa kibaaroo soto wolu bee to, daameŋ ye a loŋ ko a fo ko jiyo ɲiŋ ye mantooroo sii wolu bee ma le. So, yoo, bari Arabaluŋ ɲiŋ fanaŋ. Diyaamu, diyaamu. Yes, Arabaluŋ ɲiŋ fanaŋ, nte faŋ funtita le, n taata taamaŋ taama na, komi Samba Tako, koridaa meŋ ye a loŋ ko ate le affecta baake, meŋ ye a loŋ ko ate le mantoorota baake jee. N taata wo koridaa to, wo le keta Umar Waliba Balde la koridaa ti, meŋ ye a loŋ ko a be Basse Samba Tako. Biriŋ n futata jee ŋa a tara Basse Army Barrack ye katakuu baa ke jee. Biriŋ kuwo kibaaroo ɲiŋ funtita, wo tumoo samaa ɲiŋ faŋ maŋ tee, itelu bee funtita i naata jee ka naa deemaaroo dii ɲiŋ kewo la, ka a la mattressolu, because mattressolu niŋ i taata i ye jiyo miŋ, moo kiliŋo buka a cika noo. So i ye wolu bee kata le, ka i bee fintindi, ka i laa koriketoolu kaŋ santo. A la koridaa faata le tep, meŋ naata kewo ɲiŋ faŋ, meŋ ye a niyo kuyaa baake, a tara 2 days ago, a ye moto engine saba le saŋ, meŋ ye a loŋ ko bee ate mu driver ti, motolu be a bulu. So a ye moto engine saba le saŋ pour ka naa ka ke moto la pour ka maintenance. So engine saboo bee, a ko wo engineolu feŋ wo feŋ a ye saŋ 70,000 dollars, meŋ ye a loŋ dalasi 70,000 niŋ feŋ. A ye saŋ wolu la, bari wolu bee naata tu jiyo ɲiŋ kono. Saayiŋ wolu be temboo meŋ to teŋ fo ka naa fiitaalu kumandi ka wolu bee janjaŋ koteke. A si ke noo i be ke la teŋ, a si ke i te ke la teŋ, sila Ala le ye wo loŋ. So, a ko a niyo kuyaata baake daal, kaatu woyoo ka duŋ a la koridaa kono, biriŋ ɲiŋ sila dadaa keta, woyoo ka duŋ a la koridaa kono, bari ɲinaŋ ɲiŋ meŋ keta teŋ, wo ɲoŋo nene maŋ soto. Kaatu a ye maakoo ɲita n na buŋ bala jiyo danta daameŋ to. Niŋ nte loota wo dulaa to, jiyo be n soto la n tewo to, waraŋ fo meŋ siyaata wo to maafaŋ ti. Komi koridaa faata ɲaameŋ, a duŋ dunta buŋ fanaŋ kono wo le ɲaama. Buŋ ti jee daameŋ ye a loŋ jiyo maŋ duŋ meŋ kono. So in the interim, saayiŋ teŋ m be ɲiŋ temboo meŋ to, muŋ ne be ke kaŋ wo moolu ye meŋ ye a loŋ ko wolu le la sabati dinkiraa to, a ka munta woyoo ɲiŋ dunta jee? Saayiŋ teŋ muŋ ne be ke kaŋ wolu ye? Fo i doolu bota i la dinkiraalu to le? Yaa, wo waatindiŋ kono i bota jee, bari m be ɲiŋ temboo meŋ to, komi maakoyiroo keta jee, i naata jeneretoo taa, komi ŋa a fo ɲaameŋ, soojaroolu la maakoyiroo to i ye jiyo pompi baa ka a bondi koridaalu kono, then tenteŋ faŋ i ye a kata Basse Area Council aniŋ a la partnersolu mennu keta NDMA aniŋ Red Cross ti, i be katakuwolu ke kaŋ, i be assessment, rapid assessment o ke kaŋ, wo le mu kataba ke ka dulaalu juubee kuwolu mennu ɲanta ka ke. Wo waatindiŋ faŋ kono Basse Area Council naata naa i buloo bondi Basse la wo area la, mennu ye a loŋ ko i affecta baake, i ye maanoolu niŋ tuloo dii i la, bayiri i la domoroolu sotota le, mennu ye a loŋ ko wolu tiɲaata jee. So tenteŋ la, niŋ jiyo bota buŋ kono, laa dulaalu wolu si soto noo le, bari domori kuwolu ɲiŋ, maanoolu mennu tiɲaata, wolu te feŋ ke noo saayiŋ. So i ye maanoolu dii wolu la. Wuraaroo faŋ, Arabaluŋ wuraaroo faŋ, i maŋ time-o batu. I naata kordaa ti wo kordaa ti, ka maa bootoolu niŋ tulu bidoŋ dii la pour ka, komi ka wo mu rapid assistance le ti pour ka wo dii la doroŋ, janniŋ kuwolu be fenke la. So, tenteŋ be daameŋ to Bajakundaa jaŋ teŋ, n naata jaŋ ŋa a tari, saatee fonikoolu funtita, i ye dookuu baa ke jaŋ, komi jiyo dunta kordaa kono waatoo, time-o meŋ na, jiyo ɲiŋ kata le ka a bee fintindi, saayiŋ i ye tirakitoolu taa ka keɲoo yoronda ka jiyo dunta, because kordaa ɲiŋ niŋ i ye a la alihaaloo juubee, kordaa ɲiŋ be looriŋ faroo maafaŋ na le, bari daa le be a ye tenna maafaŋ na, daameŋ ye a loŋ ko jiyo dunta naŋ wo le to maafaŋ na ka duŋ naŋ kordaa kono. Okay. So a ye kordaa fandi tep. So bari m be ɲiŋ temboo meŋ to, fonikewolu funtita, i ye dookuwo ke, i ye kordaa ɲiŋ sokolu ɲiŋ bee sukki le, i ye tirakitoo taa ka keɲoo juruma kordaa bee kono. Saayiŋ a maŋ jare koteke kordaa moolu ye evacuate ka taa dulaa to, saayiŋ kay, ɲiŋ kumu life muluta normal wo kordaa kono. So, mennu ye a loŋ ko wolu le be a fo kaŋ siloo ɲiŋ na tintiŋo, wo le ye a saabu jiiboroo ka duŋ i la suwo ɲiŋ kono. I meeta ka kuwo ɲiŋ ka a fo le. Fo mansakundaa la moolu, mennu ye a loŋ ko wolu le be jee, muŋ ne ke ka wo karoo ɲiŋ na, ka a je ko jiyo kali bori, naata samaa keta? Yeah, komi last time niŋ i hakkiloo be a kaŋ, nte faŋ ne ŋa report-o ke nuŋ jee. Komi moolu, kordaatiyolu ka soto mennu ye a loŋ ko i ka complain a kuwo la. Niŋ meŋ complain te a la, jamaa bi jee, i la complain dulaa ka taa ke governor yaa le ti, area council ka ɲiŋ ne complain-o ke, wolu le dulaa le. Yoo, bari jamaa bi jee dankuru buka ke i la fo niŋ a tara tiɲaaroo keta waatoo meŋ na. Because ɲiŋ ma, last time, Serunta, i hakkiloo be a ma, moo meŋ ye a loŋ ko a meeta complain-o dii la. Fo waatoo meŋ na, tiɲaaroo keta a ye jee, tiɲaaroo keta ate aniŋ moo doolu ye mennu be a dandaŋ jee. Wo tumoo i naata try ka siloo bondi noo jiyo ye dulaa doolu to maafaŋ na. Saayiŋ wo la wo dulaa fisiyaata domandiŋ. Yoo, bari saayiŋ teŋ tukuŋ fanaŋ, ɲiŋ meŋ fanaŋ, ɲiŋ Umar Wali Ba meŋ fanaŋ ka a fo taa ko ate taa meŋ ke governor yaa, siyaata siiɲaa 7 ti, waati waati a keta governor yaa ka moo ɲiŋ faa a ye. Ko condition-o be laariŋ ɲaamiŋ. A ko bari biriŋ ɲiŋ jiyo keta teŋ, tiɲaaroo keta waatoo meŋ na jiyo be kordaa kono, governor faŋ naata jee ka jee juubee. A ko governor faŋ ye a tooɲaandi, yaara fayi i kana meŋ na yaa, yaara tooɲaa le mu. Ka kay bari i ye a loŋ ne ko nte te wuli la ka n yaa meŋ kuma la meŋ ye a loŋ ko a maŋ soto. So saayiŋ a faŋ ye a je a ɲaa la. So this means report-olu ka ke le bari action-o le buka taa nuŋ kuwolu ɲiŋ to. Fo niŋ tiɲaaroo keta wo tumoo i ye naa fo i be naa jaara la, a si a tara a tambita i ye a noo moo la ti, nafaa te a la koteke. Lamin Fatty, meŋ mu Foroyaa newspaper la kibaari talaa ti, m be diyaamu kaŋ wo le meŋ be Upper River Region, wo le be diyaamu kaŋ wo ɲaama. Hani bii ka tenteŋ kibaaroo la, ŋa taa State House daa miŋ ye a loŋ ko ka tambi niŋ semboolu la miŋ ye a loŋ ko bankoo marali kitaaboo ye wo le dii a la, bundaa 76ŋo a la bundaa kilinjaŋo. I ko President Adama Barrow, a mu moo le ti miŋ ye a loŋ ko a be a kankulaa la, ka sindi jamaa bee la ko August karoo tili 8, m be ɲiŋ saŋo miŋ ye a loŋ ko m be wo le kono, a be ke la public holiday ti bankoo ɲiŋ kaŋ. Wo be dendiŋ meŋ na wo le musu kotoo saloo ti, anduŋ wo bee ɲaama faŋ bayiri i ko niŋ i ye a juubee, dimaasi luŋo wo le be ke la saloo ɲiŋ ti, anduŋ teneŋo be ke la karaŋo ti bankoo ɲiŋ kaŋ i ye a yitandi. I ko wo ɲaama President Adama Barrow a mu moo le ti miŋ ye a loŋ ko a be ɲiŋ mantaa beŋo taa kaŋ, ka misilimoolu bee kontoŋ saŋ kutoo la, anduŋ wo bee ɲaama faŋ misilimoolu kumandi la, aniŋ fanaŋ bankoo sabatilaalu, ka moolu bee kumandi ka a fo hani bii de, ŋa tara looriŋ ɲoo fee, aniŋ fanaŋ ka tara kayiroo sabatindi la bankoo kaŋ waatoo bee la, State House ye a yitandi. State House ye a yitandi, hani saayiŋ m be tu la mansakundaa Voice la kibaari bundaa safeeroo ke, ko ma i la kibaari talaa Adama Makasuba. Ko Gambia government, miŋ ye a loŋ ko wo le mu Gambia la mansakundaa ti, ko i be pareeriŋ puru ka talaaroo ke, emergency food package. Teremoo kono, i ka domori feŋolu meŋ talaa moolu ye, miŋ ye a loŋ ko wolu le hataajintuŋolu ti, i ko i be pareeriŋ saayiŋ de i ye a daamuta puru ka talaaroo ke ɲiŋ ye. Right now, i ko saayiŋ teŋ faŋ, mansakundaa be pareeriŋ puru ka rapid relief package, miŋ ye a loŋ ko hataajita, terem talaaroo ka a dii a be kono maaloolu, sukuroolu, tuloolu, ka i talaa moolu teema, a be a fo kaŋ. Bari a be a fo kaŋ ɲiŋ kibaari talaa faŋ, a ko saayiŋ teŋ faŋ m be ɲiŋ waatoo meŋ na, soojaroolu fele, World Food Programme la office to, i be tuloo aniŋ maaloo jindi kaŋ, Sana Dahaba ye a fo ɲiŋ kibaari talaa ye. The government is doing all it can. A ko mansakundaa be kuwolu bee ke kaŋ ne, puru i si meŋ ke noo i la semboo danta daameŋ, puru ka moolu maakoyi, miŋ ye a loŋ ko wolu le lanjuroo soto, biriŋ ɲiŋ alandaari kuwo keta, miŋ ye a loŋ ko wo lemu flood ti bankoo kaŋ. Anduŋ a te daŋ na domori feŋo la, medication, miŋ ye a loŋ ko wo lemu booroolu ti, puru ka moolu maakoyi a la yitandi. According to him, Sana Dahaba le be diyaamu kaŋ de, miŋ ye a loŋ ko ate le mu National Disaster Management la director ti. A ko de, kuwolu miŋ ye a loŋ ko be ka tambi noo a la office la. A ko janniŋ ɲiŋ kuwolu faŋo be ke la faŋ, a la office ye local councilolu, i niŋ i bee siita le puru ka i yaamari kuwo doolu la walla ka kacaa kuwo doolu la, meŋ be dendiŋ alandaari kuwolu la miŋ ye a loŋ ko mennu si ke noo bankoo kaŋ aniŋ i be siidolu wala ɲaameŋ, niŋ a tara wolu le keta a yitandi. He heaped praises for President Barrow. A ye president tentu ka a jayi, miŋ ye a loŋ ko wo lemu bankoo ɲaatonkoo ti, aniŋ a la mansakundaa, a ye suuloo meŋ yitandi banku diŋolu la, tumoo meŋ na i bulata mantooroo kono a yitandi. Meanwhile, he added, hani saayiŋ Sana be a fo kaŋ de, a ye ɲiŋ lafaa jee, a ko in any disaster, Alaska. A ko masiiba kuu wo masiiba kuu, niŋ a ye a tara a keta, a ko mansakundaa ka munta wo le mu primary responsibility, dunoo ka tara mennu kuŋ kaŋ baake, wo mu mansakundaa le ti de. A ko kamma la, President Adama Barrow a ye ɲiŋ sinfaa taa, aniŋ a la ɲaatonkoolu meŋ ye a loŋ ko wolu le be mansakundaa kono, ka tambi a la vice president la, aniŋ National Disaster Management, ka juubeeroo ke aniŋ ka finti moolu kaŋ, meŋ ye a loŋ ko wolu le ye mantooroo soto community to taariŋ, ka taa ka a juubee i la alihaaloo be ɲaadii, i la wudaayiŋ tuŋolu meŋ ye a loŋ ko wolu le wudaayita, i la bataa be ɲaadii le, aniŋ tiɲaaroo meŋ ye a loŋ ko wo le keta, wo kuwo be ɲaadii le, puru ka kuwo bee kasabi ɲoo kaŋ, ka a kumbeŋ ɲoo kaŋ, ka a juubee. We have visited several places. Ŋa dulaa jamaa bi jee meŋ ye a loŋ ko n taata jee, niŋ mansakundaa faŋ, puru ka kuwolu je fayi i ye, meŋ ye a loŋ ko wolu le mu ɲiŋ tiɲaaroo ti. I be a je la ko i si sinfaalu meŋ taa noo, puru ɲiŋ masiiboo meŋ ye a loŋ ko wo le keta teŋ, m be a kuwo pamanda la ɲaameŋ, disaster management la director ye a yitandi. Hani saa a be diyaamu kaŋ de, a ko wo kamma la, bii itelu fintita, i ye too ke walla dulaalu juubee taariŋ taariŋ, aniŋ kuwolu meŋ ye a loŋ ko wolu le be ɲiŋ problemoo kono, walla moolu mennu be ɲiŋ problemoo kono, i ye bataa kuwolu mennu soto ne, aniŋ mansakundaa ɲanta sinfaalu mennu taa la, a ko wolu bee mu feŋ ti meŋ ye a loŋ ko i ye a ke. Sana Dahabo a fo kaŋ faŋ, a ko de, sinfaa fanaŋ taata le, meŋ ye a loŋ ko de, UN agency meŋ ye a loŋ ko wo le mu duniyaa la kafoo baa meŋ ye a loŋ ko a la bundaalu mennu be ɲiŋ bankoo kaŋ jaŋ, aniŋ NGO meŋ ye a loŋ ko wolu maŋ ke tara mansakundaa kono, philanthropy meŋ ye a loŋ ko wolu le mu maakoyiri baalu ti, aniŋ i be maakoyiroo ke la ɲaameŋ ka tambi nuŋ mansakundaa la. Bari a ko saayiŋ teŋ faŋ, mansakundaa daamuta le meŋ mu relief package ti. Domoroolu lem, a be wolu kono, maali bootoolu, tuloolu, aniŋ jaboolu, aniŋ feŋ koteŋolu meŋ ye a loŋ ko wolu lem sukuroolu ti, a ko i be i maakoyi la le de, ate be a la, Sana Dahabo ye a yitandi. Hani bii ka tenteŋ kibaaroo la, a ko it's long overdue. When will President Barrow appoint a trained minister? A ko a meeta le saayiŋ de. Waati jumaa lem President Adama Barrow a be minister tomboŋ na meŋ be jiibeeroo ke la juuyaa niŋ safaaroo la karoo la? I ko kari fula koolaa kabiriŋ waatoo meŋ ye a loŋ ko President Adama Barrow a ye cabinet kutoo loo bankoo ɲiŋ kaŋ, a mu moo le ti meŋ ye a loŋ ko hani bii a maŋ minister tomboŋ meŋ ye a loŋ ko wo le be jiibeeroo ke la juuyaa niŋ safaaroo la karoo la bankoo ɲiŋ kaŋ. Anduŋ daliila maŋ yitandi muŋ ne be president mutandi kaŋ puru ka moo ke ɲiŋ makaamoo kono, makaamoo to, i ye a yitandi. I ko koomandoo kabiriŋ waatoo meŋ ye a loŋ ko a ye a la makaamoo taa, minister meŋ ye a loŋ ko wo le ka jiibeeroo ke kibaari janjaŋo la karoo la, i ko a mu moo le ti meŋ ye a loŋ ko a ye a fo de ko President Adama Barrow a be sinfaa ɲaalu taa kaŋ ne, anduŋ a be a kumfaa dulaa la feŋo to puru ka moo tomboŋ meŋ ye a loŋ ko wo le be jiibeeroo ke la juuyaa niŋ safaaroo la karoo la. Bari i ko a ka munta ɲiŋ taamanseeroo de, a maŋ tara ka naa naŋ hani saayiŋ de. Bari i ko niŋ i ye a jiibee, President Adama Barrow State House ye a kankulaa, ko a mu moo le ti meŋ ye a loŋ ko a ka munta a te mee la baake, a bi taa a la liifoo la, a bi taa liifoo la, i ye a yitandi. Bari i ko niŋ i ye Gambia bankoo kaŋ jiibee, banku le meŋ ye a loŋ ko de, m be dete kuwo soto kaŋ, macroeconomic situation, bankoo la fankoo la karoo la, taamandiri ɲaalu meŋ ye a loŋ ko wolu le bi jee, a ka munta na fankoo la karoo la, mankoo doolu bi jee, aniŋ dasoo doolu meŋ ye a loŋ ko a ye sababuroo ke, a ka munta moolu la fuwaareyaa be kafu kaŋ, i ye a yitandi. I ko a maŋ mee baake fanaŋ, i be a tara la ko, a ka munta woyoo keta bankoo ɲiŋ kaŋ meŋ ye a loŋ ko wo leŋ samaa baa ti, kabiriŋ a keta a dunta moo doolu la dinkiraa kono, meŋ ye a loŋ ko faŋ banku diŋ jamaalu bi jee, a ka munta a ye wolu mantoora, doolu bi jee a ye wolu tu koore dantaŋyaa kono, i ye a yitandi. I ko kabiriŋ waatoo meŋ ye a loŋ ko i ye ate faliŋ ka a samba makaama kutoo to, meŋ ye a loŋ ko wo le Mister Seedy Keita ti, puru a ye ke minister ti meŋ be jiibeeroo ke la juuyaa, puru ka jiibeeroo ke ate ɲiŋ bankoo la fankoo la kuwo la, a mu moo le ti meŋ ye a loŋ ko i ye ate le karafa palaasoo ɲiŋ na, meŋ ye a loŋ ko wo leŋ trade ministry ti, puru hani saayiŋ a ka laa ɲaa fayi ka jiibeeroo ke juuyaa niŋ safaaroo bundaa ɲiŋ to meŋ ye a loŋ ko wo le be bankoo ɲiŋ kaŋ, a ka ali jee jiibee, i ye a yitandi. I ko wo bee ɲaama faŋ moolu meŋ ye a loŋ ko wolu le sutiyaata kuwolu la, doolu be jee wolu be a fo kaŋ de ko President Adama Barrow, ate mu moo le ti meŋ ye a loŋ ko a ye hamoo soto puru ka moo doolu bi jee ka wolu ke makaamoo to. Bari wolu mu moolu ti meŋ ye a loŋ ko a ka munta i be dookuwo ke kaŋ bantala banku kafoo le ye. Anduŋ wo bee ɲaama faŋ wolu suulata waatindi ne la puru ka i la dookuwo kumfaa wo dinkiraa ɲiŋ to, puru ka munafaŋo soto janniŋ i bi naa ɲiŋ makaama kutoo taa la, i ye a yitandi. I ko niŋ i ye Gambia bankoo kaŋ jiibee de, banku le meŋ ye a loŋ ko a bi naa siyaa la moo miliyoŋ 2 ti, mennu ye a loŋ ko wolu le be bankoo ɲiŋ kaŋ. Muŋ ne ye a saabu a be President Adama Barrow taa kaŋ ɲiŋ wutu jambaa la, puru ka moo tomboŋ puru a ye ke minister ti meŋ be jiibeeroo ke la juuyaa niŋ safaaroo la karoo la, i ye a yitandi? Bari kibaaroo ka meŋ ɲininkaa, wo le ko a meeta le saayiŋ de. Waati jumaa le President Adama Barrow a be moo tomboŋ na meŋ be jiibeeroo ke la juuyaa niŋ safaaroo la karoo la bankoo ɲiŋ kaŋ? Trade ministry, hani saayiŋ i maŋ minister soto. Hani saayiŋ i maŋ minister soto. Minister of Finance and Economic Affairs, meŋ ye a loŋ ko wo le Mister Seedy Keita ti, hani bii wo le moo ti meŋ ye a loŋ ko a palaasoo ɲiŋ be karafariŋ walla ate le ka a ɲaa fayi wo dinkiraa ɲiŋ to ka jee jiibee. Ko niŋ i ye a jiibee economic trouble, detoo be laariŋ bankoo la fankoo ɲiŋ kaŋ, i be a je la ko international trade, juuyaa niŋ safaaroo la karoo la aniŋ wasiifaalu, wolu mu feŋ ne ti meŋ ye a loŋ ko a ka munta minister meŋ marata safaaroo la karoo la, wolu le ɲanta ka wo dinkiraa ɲiŋ ka wo jiibee. President, in as much as a ye semboo soto ka minister taa walla ka a bayi, bari fanaŋ ɲiŋ dulaa meŋ ye a loŋ ko a be kenseyaariŋ teŋ, dulaa kummaa baa lem, waatoo la waatoo meŋ ye a loŋ ko faŋ, julayaa, moo si a fo noo a bulata mantooroo kono bankoo kaŋ jaŋ. Bari niŋ i ye a juubee, juloolu aniŋ sandirilaalu, a ka munta kamunta waati wo waati, kaatu waaliyo le ka tara i teema. Juloolu be fo la ko ntelu, n ka feŋolu meŋ naafeeyaa daalu seerita, sandirilaalu be a fo la juloolu le be i la feŋolu seerindi kaŋ. Wo bee mu feŋ ti miŋ ye a loŋ ko a ɲanta regulate la le, anduŋ we need a minister at that ministry post. Ba faŋ ye a fo i ko, safaaroo ka ke luwaalu meŋ na, i mu feŋ ne ti miŋ ye a loŋ ko i meeta baake le, i ɲanta ka faliŋ ne, puru ka a je moo ye tambi wo ɲaato. Bayiri niŋ i ye a jiibee, meŋ be palaasoo ɲiŋ jiibee kaŋ, a fanaŋ buloo be faariŋ ministry bundaa doolu to miŋ ye a loŋ ko ka kuwolu le be jee miŋ ye a loŋ ko a ɲanta ka mara wo le la. Puru ka too difficult task ka a dii moo kiliŋo la, a mu feŋ ne ti miŋ ye a loŋ ko a be koleyaa la puru a ye deliver to expectation. I ye a loŋ Gambia faŋo meŋ ɲanta faliŋ na siyaata ɲiŋ bankoo kaŋ. Gambia ɲanta faliŋ na jee siyaata. Where is that reform policy meŋ ye a loŋ ko mansa kundaa be a ke kaŋ? Nte maŋ a je, n maŋ sinfa je meŋ ye a loŋ ko ye a taa, meŋ ye a loŋ ko a si banku diŋolu kontaani. Yeah. Hani bii doroŋ, kamunta waatoo banta le fereŋ, bari, Pira, i be dandarilaa loo la, ate ɲiŋ mobile company miŋ ye a loŋ ko wolu le be bankoo ɲiŋ kaŋ, ka i dandalaa ka a fo i ye ko saayiŋ moolu miŋ ye a loŋ ko wolu le maŋ lafi ɲiŋ text message olu ka duŋ i la mobile kono, meŋ ka bo i buloo kono. I mu moolu ti miŋ ye a loŋ ko faŋ a kamunta i maŋ ɲakaa ke i ye de. Niŋ a tara nuŋ ko faŋ wo luwaa ɲiŋ ye a salaŋ, busaroo meŋ be a kunna to la, wo leŋ dalasi 50,000 ti. I ko saayiŋ de i be a tara la ko a kamunta mennu ye a loŋ ko wolu le lafita wo message olu ka duŋ i la mobile ɲiŋ kono. I maarii mu moolu ti miŋ ye a loŋ ko i be help le safee la. Niŋ i ye a safee, i ye a kii 1040, i be a kii la wo le to. Niŋ a tara ite maŋ lafi ɲiŋ text message miŋ ye a loŋ ko wo le ka bo naŋ ate ɲiŋ GSM operator bulu, wala a ka bo naŋ ɲiŋ mobile company bulu, i maŋ lafi a la, bura i, stop maa, i ye a kii to 1040, i ye a kii naŋ ate ɲiŋ dulaa ɲiŋ to. Bayiri ko niŋ i ye a jiibee i la wo message olu ka moo doolu la storage olu fandi le. Anduŋ a buka diyaa moo doolu ye. Puru i ye kuu kende ke wo to, ɲiŋ GSM company, sometime faŋ i ka phone ring je i la mobile kono le. I buka kalaŋ wo le. Niŋ moo ye i call, a ka a fo i ye ko mooroo, bari Kuraanoo le be jee, wala a fo i ye ko mooroo, bari musique wo, i ye wo le ke i la. Sometimes you don't know. So, puru regulate it. We cannot be held into ransom. Ŋa continue, a kamunta waatoo banta le fereŋ fereŋ, janniŋ n be finti la ŋa ɲiŋ kankulaaroo dii ali la mennu be n bulu jaŋ. Star GSM ko i naata koteke i niŋ ɲoŋ teeyaa de, i ye maali bootoo soto, maali bootoo ndiŋo miŋ ye a loŋ ko 10 kilo lemu. I be a waafi kaŋ 350 dalasi dammaa le la. Moolu bee be bori kaŋ jee puru ka ɲiŋ maali bootoo saŋ de. Dalasi 300, dalasi 50, 10 kilo i ye maaloo soto. Ɲeeleŋo fanaŋ bi jee le, 1 kilo, i be a waafi kaŋ dalasi 100, dalasi 20 ne la. Bari niŋ i lafita bootoo la, i be a waafi la i ma dalasi 1000, dalasi 700 le la. Dukulaa fanaŋ bi jee, i be bootoo waafi kaŋ dalasi 1200, dalasi 250 le la. Niŋ i lafita 1 kilo la, wo mu dalasi 100 le ti, i si wo fanaŋ waafi noo i ma. Star GSM ko i be a jeeta la jamaa bee la, i be auctionoo ke la de, walla i be i la mobile doolu fintindi la, i be wanteeri la sooma, mobile i si a soto noo dalasi 250 la, walla i ye doo soto dalasi 350 la. Ali bori jee de, mennu ye a loŋ ko i sulata mobile la, i la dimbaalu ye aniŋ i faŋolu ye. Mobile wanteeroo daamuta de, dalasi 250, i ye mobile soto, walla dalasi 350, i ye mobile soto. Ali bori jee, ali ye a loŋ mobile siifaa jumaa ɲoŋ lemu ɲiŋ. Hani bii doroŋ, kankulaarolu to, Majmuatu Rawdatul Majalis miŋ ye a loŋ ko faŋ kafoo le miŋ ye a loŋ ko a be bankoo ɲiŋ kaŋ, wolu le be kankulaaroo la jamaa musilimoolu ka a fo Gambia bankoo moolu bee aniŋ meŋ ye a loŋ ko wolu lemu Gambia siilaalu ti. Ka a fo i ye ko de a kamunta, banna ɲiŋ na karoo miŋ ye a loŋ ko faŋ wo leŋ haji karoo ɲiŋ ti, wo mu feŋ ne ti miŋ ye a loŋ ko a banta luŋo meŋ na wo leŋ sibiti luŋo ti, sibiti luŋo ti ɲiŋ July karoo tili 13 m be ɲiŋ saŋo miŋ ye a loŋ ko, wala a mu feŋ ne ti miŋ ye a loŋ ko a banta nuŋ sibiti luŋo le la miŋ ye a loŋ ko faŋ wo leŋ July karoo tili 31 ti m be ɲiŋ saŋo miŋ ye a loŋ ko m be wo le kono. Wo ɲaama faŋ i ko kabiriŋ waatoo miŋ ye a loŋ ko itelu ka katakuwolu ke puru ka karoo ɲini ate ɲiŋ bankoo ɲiŋ kaŋ. I ko i mu moolu ti miŋ ye a loŋ ko i la katakuwolu ye meŋ ke, i la moo maŋ a moyi ko karoo keta feŋ ti miŋ ye a loŋ ko a jeta ate ɲiŋ dinkiraa ɲiŋ to. Wo ɲaama faŋ i ko i mu moolu ti miŋ ye a loŋ ko i be a siindi la jamaa bee la, ka a fo i ye ko de ate ɲiŋ musu kotoo saloo, a mu feŋ ne ti miŋ ye a loŋ ko a be ke la bankoo ɲiŋ kaŋ teneŋ luŋolu la, ate ɲiŋ August karoo tili 8, m be ɲiŋ saŋo miŋ ye a loŋ ko m be wo le kono, anduŋ karaŋo ɲiŋ be ke la talaata luŋolu la, August karoo tili 9, m be ɲiŋ saŋo miŋ ye a loŋ ko m be wo le kono. Wo ɲaama faŋ i ko i be duwaa la Ala subhanahu wa taala, a si ke feŋ ti miŋ ye a loŋ ko a ka jaati kendeyaa, a si wo sabatindi, a ye mantaa beŋo dii moolu la puru ŋa a maabee, ate ɲiŋ musu kotoo sali jamaalu, bankoo ɲiŋ kaŋ, ŋa a juura niŋ kayiroo niŋ tenkuŋo kono, presidentŋo miŋ ye a loŋ ko faŋ wo le be Rawdatul Majalis, Sirifo Sanusi Nano Haidara, ye a yitandi ate ɲiŋ kankulaaroo ɲiŋ to. Hani saayiŋ, kankulaaroolu to miŋ ye a loŋ ko wolu le be m buloo kono jaŋ, Ali Jafar Islamic Institute, ate keta karambuŋ ti miŋ ye a loŋ ko saayiŋ teŋ i ye taaroo daamuta le, wo kamma la i la ɲaatonkaa kotoo miŋ ye a loŋ ko wolu le marata karambuŋo la, Sirifo Jayte, president meŋ be karambuŋo to, Alhaji Esa Danso, meŋ mu vice president ti, aniŋ Musukoy Jaane, miŋ ye a loŋ ko ate le mu female president ti, Ajaratu Sariba Dabo, meŋ mu female vice president ti, aniŋ Ibrahima Bangura, meŋ mu supervisor ti, ko i be jamaa bee kalamutandi la saayiŋ teŋ i ye taaroo daamuta le 2022 academic year. ka a yitandi ko de, moo wo moo lafita taa la Ali Jafar Islamic Institute, saayiŋ teŋ ali si taa noo ka bo grade 10, walla ka bo grade 1 ka taa fo grade 10, ali si taa. Bari niŋ ali bi taa, karamoo ye kayitoolu meŋ ɲininkaa, ali kana wolu tu ali kooma de. Karamoo ɲiŋ be daameŋ faŋ, wo le mu Bojaŋ kundaa ti, Johnsono faŋo to jee, motoolu ka loo daameŋ garaasoo to, i be motoo taa la wo le to ka taa. Bari niŋ i bi taa i niŋ i la passport size si taa, meŋ mu nataalindiŋ fula ti, aniŋ i la birth certificate, wuluu kayitoo ɲiŋ, i si a la photocopy fanaŋ samba jee. Bari fanaŋ mennu be suulariŋ pour ka Alkuraanoo tanka jee fanaŋ, i ka a ke le, Alkuraana tanka dulaa bi jee fanaŋ ne. Ali si taa ali register jee, karambuŋ to luŋolu la meŋ ye a loŋ ko wo le mu sibiti luŋ ka taa fo araba luŋ, ali si taa noo karambuŋo to jee, ka bo talaŋ 9 somandaa ka taa fo talaŋ 6. Niŋ i lafita kumakoo soto la, i kumandi 7411427 walla 3118717. Hani bii doroŋ, kankulaaroolu to miŋ ye a loŋ ko faŋ wo lem Daaru Minte kundaa ti, meŋ ye hamoo soto pour ka i la dindiŋo samba Alkuraane tanka dinkiraa ɲiŋ to miŋ ye a loŋ ko a fele Lamin Babylon Adama Dalasi la maafaŋo, wolu le be kumandiroo ke kaŋ moolu bee la, ka a fo i ye moo wo moo miŋ ye a loŋ ko i ye hamoo soto pour ka i la dindiŋo samba Alkuraane tanka dulaa to, a samba naŋ i la dinkiraa ɲiŋ to miŋ ye a loŋ ko wo le fele Lamin Babylon Adama Dalasi la maafaŋo la. I ko dindiŋo hapoo i be wo le ɲini kaŋ, niŋ i futata wo to doroŋ, i te tambi la wo la, anduŋ wo ɲaama faŋ i be wo ke kaŋ meŋ kamma, wo leŋ ka a je dindiŋolu ka naa dete ɲoo kaŋ ate ɲiŋ karammoo ɲiŋ to. A naa tara nuŋ ko faŋ dindiŋo ɲiŋ i ye a samba jee, i be a karandi la Angale kaŋo la, mathematics aniŋ fanaŋ la science i be a karandi la wo la. Bari fanaŋ fiqh, tawhid aniŋ fanaŋ hadisoo i be a karandi la wo la, a sabatoo wuccoo kono ate ɲiŋ dinkiraa ɲiŋ to. Meŋ ye hamoo soto pour ka i la dindiŋo samba ate ɲiŋ karammoo ɲiŋ to, ɲiŋ nomba kumandi miŋ ye a loŋ ko faŋ, n ka naa wo le fo ali ye teŋ. Miŋ ye a loŋ ko wo leŋ 7438234, 7838234, wo nomba ɲiŋ kumandi, walla ɲiŋ WhatsApp nomba ɲiŋ, wo kumandi miŋ ye a loŋ ko wo leŋ +39 32 94 78 5261, wo nomba ɲiŋ kumandi, +39 32 94 78 5261, wo nomba ɲiŋ kumandi miŋ ye a loŋ ko wo lem Daaru Minte kundaa ti. Kankulaari labaŋo to janniŋ n be finti la, SS Institute of Creative Design. Ɲiŋ keta mecce karambuŋo ti miŋ ye a loŋ ko taaroo daamuta le, ka moolu karandi meccoolu la, i la 2022-2023 academic year. Saayiŋ teŋ faŋ moo mennu ye a loŋ ko wolu le lafita naa la ka meccoo karaŋ dulaalu la miŋ ye a loŋ ko n ka naa wolu le fo ali ye teŋ, tailoring and fashion design, kararoo aniŋ ɲiŋ jamaa la baɲarandiroolu lem baŋ, salon dookuwolu, hair dressing meŋ mu deberoolu ti, i ka i karandi wolu bee la le. Make-up miŋ ye a loŋ ko ka moolu ɲaadaa dadaa, aniŋ head tie miŋ ye a loŋ ko wolu le mu ɲiŋ jamaa la baŋ tikasitoo ti musoolu ka meŋ ke niŋ i bi taa programoolu to, i si i karandi wo bee la yaa noo. Niŋ i ye grade 9 kumbaŋ walla grade 12, i si naa noo, walla hani i ye tara i nene maŋ taa karambuŋo to faŋ, walla i te tara karambuŋo to bari i maŋ a kumfaa, walla i ye Arabic le karaŋ, hani saayiŋ ali si naa noo ali ye meccoo karaŋ. Karambuŋo fele ali ye Tallinding, 122 Kombo Sillah Drive, aniŋ Hammadiya la lopitaanoo ɲaa be telindiŋ ɲoo la, aniŋ King FM bee be bunjaŋ kiliŋo le to. Walla i kumandi ɲiŋ nomba la n ka naa mennu fo ali ye teŋ, 279 6048, walla 299 1676, 299 1676. Ala baraka baake ali ye waatoo meŋ taa ka bula King FM radio nooma 94.7 fo dimaasoo, inshallah, ka bo talaŋ 4 ka taa talaŋ 6, ŋa naa ŋa programoo dii ali la miŋ ye a loŋ ko wo lem Gambian Politics. N buka naa noo ɲiŋ taa lookuŋolu miŋ ye a loŋ ko wolu le tambita, hakkilante fo samaa ɲiŋ bari,